Nimba na oras yumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Anyat inaramid na tulisan kada kayo. Iti sarag na ko man tilungon iti pansyon na, pagamamlatan ang nagbusi dagiti igamda. Anya, kahit anya pa'y nagiti si Maruno na pasamak iha. Kalpasan di pa nagpaputok na, inya mamuda ti bagbagida at tulisan da mama. Katitikwan, imbagada nga isuda tinang patay ken ni Ka Pedro. Anya, dagiti tulisan tinagpatay ken ni Ka Pedro? Iti anya rason. Sandan nga imbaga mama. Namgunada nga da kano nadagsan ang nagbasulan ni Ka Pedro iti grupo da. Iso sinintensyahan da amatay. Hello, Boyong. Anyat madamag. Ha? Mission accomplished, Mayor. Napamati mi amin dagiti nakipamunpon at tulisan tinang patay kini Ka Pedro. Kasta ka di. Nasayaat. At danto amin bonus yung kanyak, Boyong. Nagyaman kami, Mayor. Ibagam ka dagiti kakadwam. Kadita kayo pa lang safe house. Mapan kamot gumatang itinuman kan pulutan nyo. Agrambak kayo gapiti baligi a misyon nyo. Miguel, bidot ti atapyo. Ani mayor ti mastermind ti pan nakapapatay ti Ka Pedro. Anya pa'y ita ti rupa yung agparang kinkwana. Dahit ang harod ti pakaburiburan mi ita, kinitatamantyas nanang. Ay sigurado, arisbakan na kayo ita ni mayor. Taadan na nga clone iti pan nakapapatay day di Ka Pedro. Tijak maawatan nanang. Apaya saan niya imbaga dagiti tulisan no anya tinakabasulan kadakwada day di Ka Pedro. Mabaleng asaanin anasken amaamuan nyo. Iso adidan imbaga kada kayaw. Kaslag dua-duak dumaminsan nanang. Taapay kumang agdwa-dwa ka. Idento ta inaklon lang arudan dagiti tulisan nga isuda ti kriminal. Juan, kaya't ko apakaamuan namin dagiti reporter. Sige nga rudan. Bye. Ani, asino di kinasaritam iti cellphone? Ti sekretaryak. Anya ti imbagam? Imbaga kakayat ko ti mangangay iti press conference. Kat dito'y balay ti vinyo. Anya ti kayat mo amay bunanda kadag iti pagiwarnak? Tinabasama kiti kampusan to, itay bigat. Anya? Kayat mo amay waragawag iti radyo? Ti panangamin dagiti tulisan nga isuda tinang patay iti day di Ka Pedro? Wan, tapno mapunas mo itang tidakas nga atap kanyak dagiti tao. Mayat, honey. Talaga mayat. Numamuan dagiti agi warwarnak ti amin. Awan kayam. Awagam ti catering services. Asuki tayo. Pakanan kan busugan tayo dagiti reporter. Adasingasing ko di pakasaknan ti plano yung apa press conference. Kat nasaya at unay no aramidan nyo. Anya day ta iha? Mayat no imbitaran tayo matdala kay Matias kan Miguel. Iti angayan nyo a press conference, papa. Anya? Tabay ko mga ayabag na gini Itinto ta sanda mo ta reporter. Iso na payamangan. Kadag merienda no may da. May mayat no dada. Tapno may parupa yung kadakwada. Abidot ti atap da nga da pa kainaigan nyo iti pan nakapapatay day di Ka Pedro. Dalaing. Tuwan kaya man niya. Mayati si nga mo iha. Di, imbitaran nyo nga ron ina, papa. Tuwan, kaya't kwa si ka mismo ti mga yab kadakwada. Anya? Tapaya siyak, papa. Ni Boyong langan ti baunin nyo. May mayat no si ka.
Tapno mabain damang paay iti awis tayo. Ngam di mo ibagbaga nga damaangay a press conference dito'y balay. Anya nga ron ti bagakto na son, apangawisan tayo kadakwada. Di bagamlatan nga darapategunay nga ibaga kadakwada. Bidot not gayam ti atapyo, nga dapan na kay naig ni Mayor iti pan nakapatay na iti ka Pedro. Wain ala. Isa mabain na pakita ka ni Mayor. Tata, natural lang nga na iti pagbilutan. Wain, mabain na kita ka ni Mayor. Apay mabain kayo kan kuha na ngay. Idin to ta napagkilan na karasaan tayo jay. Karasaan ko naman kan ko na. Ko, tata. Saan ko manin ang nagawid ang tibilak? Anda ka di amom nga aramid ti Mayor, asaan ang nasayaan? Ni, awan, tatang. Awan. Saan na mapalin nga ibakak tinaramid tayo jay at tao kanya. Nay, ang dalugan na nagsardeng ti batog, anak. Timot anak ni Mayor jay dimtang tatang. Anya nga tati ibagana. Ada nga tanapatag unay nga ibagana kada kayo. Itala nga way dito eh. Anya? Ada na patag-una nga ibaga ni Mayor kada kami ka ni Miguel, senyorita. Wan tatang. Katkayat na. Nga umay kayo to ijabalay inton alauna no malam. Anya kanungay ti ibagana. Jak man na mo tatang. Basta imbaw nga umay mangipakamoy ti tarigagay na. Anda nga rod ko mapapanakin ton malam, senyorita. Mayor ti agpapayab kada kayo, tata. Kat diyo ko mapayan. Sige. Umayak to nga raw. Amo ka din ni Miguel? Saan kay? Tanyon onak ti may diti balayo. Ala. Ikarigatam to nga rod nga alukuyan nga umay, senyorita. Tapno adda kadwak asumangaw ka ni Papa. Hello, Amira? Imawag ka man. Ni Chloe, kapag panaw na lang dito'y balay. Anya ti may na imbaga? Anya ti umay na imbaga dito'y balay? Imbaon kano ni Papang na, takayat na kayo kano ang makasarita iti balay da. Anya? Anya ti ko na ni tatang mo? At apan nagkidkid na iti damo. Kapota Mayor ti agpapayam. Kapilitan na mapan. Anya nga tati baga ni Mayor? Mapan kanto kanuman. Tapno ka doon ni tatang asumarang ni Mayor. Sige, Amira. Wen, no may lakit ibaga ako na ni Chloe ti awis kanyak ni Mayor. Adi, adan dagiti catering services sa suki tayo. Madaman ti panang iplastar da iti sango ti balay. Nasayat. Katiarag mo, Adan? Awan pay. Agad tayo matipagtangan da matyas kan Miguel. Sige. Bareng umay lang dagajadwa. Oh, ani, adan dim tangalugan. Mangruginsan nga agsangpet lagi ti reporter. Wan, katigayam ko tim mo na. Ala, ingka nga rod sabtan. Itay pa'y apas-pasungadan ka, senyorita. Ano yan? Amo nga umayak, Miguel? Imawag ni Amira. Katimbaga na nga umay ka dito balay. Gaputa kayat ni Papa, makasarita na kayo kini Tata Matyas ijibanay. Anya ka no tibaga na? Tsaka mo, agam ko na napatag-unay tibaga na kada kayo. Iso nga imbaon na. Sige, senyorita. Umayak to. San mo ko man nabaybayagan ka grubwat no makapanawak dito balayo, Miguel? Sakbay nga alauna inton malam. Kat makita na kayo tukuman ni Papa. Sige, senyorita. Agrubwatak to na dagos. Apaman na makapangaldawa.
Inom ka Sige, kagad na. Aginom kayo lata. Uray mabartek tayo amin ita. Huwag boyong. Hanggang may awan mo itong pulutan. Ay, aguray kayo, tawagat ni Mayor. Ang dramat na mawawag ka boyong. Speaking of Mayor Placido, isuntoy umawawag. Sumbatang naroon na boyong. Hello, Mayor. Kumusta kay titan kadagiti kakatuan buyong? Naragsak kami amin, Mayor. Taadupay lang ti mainom aginatan ko. Ngag, iso na lang dawanan ti pulutan. Patwa panggis. Nagalisto kayo na ng ibos, iti ginatang mga pulutan nyo. Kasano ngamin adi alis to ang maibos, Mayor. Idin to ta, bakkumot na kitid duma kasangsang mga gininom, Mayor. Anyabak ko sa asawam. Kaslabak ko ti dakulap da agumamat iti pulutan, Mayor. Iso nga alis to ana ibos ti pulutan. Di kadkado ti rapas ti giwat na kakatuam. Ala, umay ka nga ron dito'y balay. Tapay suputang kay ti pulutan nyo salbag. Uwan, Mayor. Agyamanak, umayak nga rin na dagos dita. Bye! Inakaw ni Jabalay na mayaw anak. Sige, tatang. Agan-anad kayo kuma. Anya ko matipagan nadak. Balay mo ti mayor ti papanak. Saan nyo lang mo, nanya ti plano ti mayor, iti papanyo ijay. Apay, panag ko na may turin na kami nga takan ni Miguel Adangran ni mayor. Saan tayo nga mo, tatang? Kumpiyansa ka sana maaramid ni mayor ti mangdangran ka na kami. Di ko na ayo. Amira, apay nung sasaw ka, may papan ka ni mayor o kasla da madingar aramidin na. Kuha, tatang. Ada ka di amom adinangrandan. Awan mat kiti tatang. Nanang, apa ya di kayo makatal na? Itay pa apag na kaya apag na iti sangwanak. Ay, gaputa, madandanagan anak. Anya ti pagdanagan nyo? Ipapanyo iti balay da mayor. Anya nga tanong, saan kalaangan amapaan? Anya? Sana mabalin nanang. Ibaganan tupay ang mabuti nga kadumapaw iti balay da. Kananya ko matipagdanagan nyo, lumapanak iti balay da. Gaputa amok, anapudot plata ti ulo na kadakayo kini Matyas. Nanang, dakdakas no di kam mapan kini Tata Matyas. Ang mga no'y baganan tumanan, at talaga akal kalabanan mi. Ala, no di ka maigawi. Ang saysaya atem tong arot ti makisarita kini Mayor Nasayaat ken narespeto ak iti padak at tao nanang. No lakit di, tanasayaat ken narespeto met ti kasarsarita. Mayor, anya ti basken. Tapay nga adot tao dito'y balayo. Kan adupay ti nakadasar at araon. Agpa-press conference buyong. Iso ang nagpayabak iti reporter. Ken nagpaisagana kiti catering services. Nga isot nang isaganan karag iti pagsasangwan amakan. Anya ti kayat yung maibunan nag iti publiko, Mayor. Ti ba nagpamarang yu atulisan iti biga. Anang ibagan nyo kadagiti nakipamumpon. Ada kayo tinang patay. Kini Pedro. Anya? Amom ka di buyong. Hinawis ko ba ida Miguel kan lakay Matyas. Takayat ko ngay parupa kadakwada. Abidot ti atap da. Ngadapan nakainaig ko ti pan nakatayin ni ka Pedro. Mawadam ha buyong. Tata Matyas, kunak no duha talaang ti bisita da mayon. Yung nakadadumat gayam ti inawis da pa ya reporter. Kaputa agpa-press conference gayam ti mayor. Anya? Apay nga ron nga inimbitaran da tanong? Dahil tangaro ti saan ko ang maawatan. Napano nagtugaw ni Mayor iti lamisahan nga ayan ti May? Kung nagiti silpon ang nakadiso iti lamisahan, tata. Doon nagtalatan pa raw.
No, anya ti waragawag ni Mayor. Wen tata. Taan, nalpas matlangan nga dat. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agyaman na kada kayo amin gagayim ko nga giwarwar na akwinukamang ti media. Tapinat ganyo mo't lang tawis ko kada kayo. Anya ti kayat yung amay warnak, Mayor? Di na ba sa mga kinikambusan do kabayatan di ba nakaitabon ni Pedro? At may sukadi nga tulisan ang nagpakita kadagiti nakipamunpon, Mayor? Dahil ti kayat ko akong permaran kada kayo. Nagpaiso tinaydanon kada kayo. Nagpakita kadagiti nakipamumpon. Kat inaklunda nga isuda tinang batay ken ni Pedro. Anya kano ti makagapo nga inaramit at ikas dekan kwa na, Mayor? Adda ka nun nadag sa nunay ang nakabasulan day ni Pedro. Nang runay ti grupo da, isuasin intensyan da maday. Anya kano pinakabasulan na, Mayor? Day tati sanda nga in detalye. Ngam tinapatag, kat adda na ngamin itipan nakatay ni Pedro. Kat nadalusan mo tinagan ko. Anya nga rin ti makunayo kada tata Matias ken Miguel, iti panangat atap da, ada kayo ti mastermind, iti pan nakapapatay, day di ka, Pedro, Mayor. Kinagbayso na. Inimbita na kita. Kadwayo ida ditoy. Adda da ti talikod na nakatugaw. Iswati makunak kada kayo Matias ken Miguel. Gonggong kayo adwa. Ada kayo matan tata. Saan kayo matan nagbayag iti balay da, Mayor? Ay, Nagsinahay kayo. Apay ka sa tilangayo si Mangpet. kasla kami lang marunaw nga sin itay ka ni Miguel. Iti ipapanmi ti balay da Mayor. Anyat na pasamak, tata. Ada press conference nga inangay ni Mayor iti balay da. Anyat imbaga ni Mayor iti press conference. Ti panangiwaragawag na nga inako dagiti tulisan ti panakapapatay na di kapid raw. Anya nga rin tinakapabainan nyo. Imbaga ti Mayor agonggong kami kan ni Miguel. Kapo iti panangat atap mi idikan ko ana. Nga isaw ti utak iti panakapapatay na di kapid raw. Anya? Kasla kami lang narunaw nga asen iti baen. Hindi baga na dahil tayo ti sangwanan na iti agiwarwarnak. Gonggong kami ka na. Di awanan pa ina, Mayor. Demonya talaga. Iso ati gonggong, tatang. Tiyawanan bain ang Mayor Placido. No mumilak ko pabainan na kami lang kini Tata Matias, iti panang imbitar na kada kami iti balay na. Adayo ko nagpakita kami jay. Anak, nagugwa mo ta da iti bute. Gustunan. Isardeng mo ta aginom ta mga numabartek ka. Talaga kahit ko ti mabartik nanang. Iso abayan da ko malang. Kaya't ko ngay papas ti sakit tinakim ko babayan iti arak. Anak, iwaksim ko man iti panungot mo. Ti pan nakapabain nyo kini Matias iti sangwanan dagiti reporter. Nanang, jak tupulos malipatan da jay apanang pabain kada kami ni Mayor. Kas kamla marunaw nga asin, idi kini Tata Matias iti bain. Iti panang ibaga ni Mayor agonggong kami. No apay ket ngamin nga isulat ti atapin nyo iti a mastermind iti pan nakapapatay day di kapedra. Gaputa ang mumi akagurgura una idi ni Mayor day di kapidro nanang. Ket day jay ti pagibas-basaran mi iti atap mi ken kuana. Chloe! Linangin samat ng taulong iha. Apay agkat-katawa kang agmay-maysa. Mama, nalimpyo ti panunot ko. Anya nga rin tikat katawam.
Malagip ko lang tila nga dala kang matyaskin ni Miguel. Gapoy ti pa nang pabain kadakwada ni Papa, iti sangwanan dagiti reporter. Gunggunada! Uri dalalim mabaga, Mama. Hindi imbaga ni Papa, agunggong dagijay adwa. Awan ba inda nga mi namang pabasulatan ka ni Papa? Nga iso ti mastermind iti panakatay da di ka Pedro iha. Sapay na kumaa, tag nakam daytan, Mama. Siyak tirumbang agyaman ka na kayo kakadwa. Tada kayo tinang punas, itidakas nga atap dagiti tao kaniya. Iba kayo lang. No day para medyo kada kami, Mayor. Sidadaan kami ngagtungpal. Wan, buyong. Daw mawawag. Kasi nung adamot na ito adistorbo. Di mo't gaya Atty. Mendez. Anya nga tamot tiba gana. Hello, Atty. Miguel, rabiin nga mata ka pa ilaang dito'y balkaw. Gapunta sana ka makaturog, Nana. Anya ti saan mo apakaturugan? Ti ka di pan nakapabain nyo kini Matias. Saan, Nana? Anya nga raw? Ti, hintay itong idadanon kada amera, inton bigat. Magagaran kan sa una yan amatulag ti kalay sayo, anak. Uwan, Nana. Gapo tayo ayatik unay ni amera. Iso kayat ko ngagsimpa kami. Ay, umay to kanupay ni uncle mo nga ipin, kan gundaw. Kat ni Uncle Victor, Nana. Impasigurado dapat nga umay takin ni Antem apilay. Araw tayo sama tunay na mapan dumano, Nana. Saan tayo unay nga ato? Tayo isuda lang nga ti umay. No kasta, inakto nga rod gumatang iti basi da kasinsin Manuel kan nardeng. Tandang to balunan tayo, Nana. Anya? Ay, saan ba raw? Anangan matabarte kam da Matias kan dagiti partido na. Barbarang saan da tayo kumangarod a parigatan, Nana. Narigrigat ama urnos ti saritaan no nakainom ti agsasango. Iso adi ka gumatgatang iti base wenno arak. Matulagan itangal tao ti kasarmikin ni Miguel. Diyos ko, pakawanan na ko, Ma. No tsak ibagbaga dinaramin kanyak ni Mayor Placido. Amkag, ang mga namapugaw ko ni Miguel. Isonas ka ni ilimad ko ti amin. Ay, Mira. Nakatangkayagan di init. Ngam di ka pa'y namigat. Sa anak pa mabisin, tatang. Wala itati umay da Miguel na makitulag para iti panagkasaryaw. Ang mga no mabisinan kanta no di kamangan. Madamdaman to na mga anak. Itaki di mamigatan. Ang mga no dandani itan da Miguel. Pangkis. Kas layak kayat nga ramiden timbalakan kanyak ni Atty. Mendez. Ay, bigbigat nga arak matan ti sangsangwam. Bayan nagla nga Agripina. Oray kat Sabado magdida. Saan nakababaan ni munisipyo. Ada ka di parikot, honey? Hinawagan nak ni Atty. Mendez di malam. Ano di imbagana? Umungik ka no dagiti amin nakatalunan tayo. Kat kasaritak pa ida maminsan. Baring no didang ni Pursige ti pan nakareforma ti daga tayo. Anyat kayat asawa ni Atty. Mendez. Agpakpakaasi tayo kadagiti katalunan tayo, kasta kadihani. Kasla ti kayat na asawan. Tabarang isanudan, tilablaban dapan nakareforma ti daga tayo. Simperkwensa. Nga madadalag, noan niya tinasaya at nga ramiden tayo Agripina. Sa bagay,
Saan matkit di adakas no padasam ti agpakumba pa maminsan kadagiti katalunan tayo. Anya? Papato abang salbaga. Wan, honey. Mayat sano ipakita man nanti panagpakumbabam. Pogi points mo pa'y day kadagiti kakailyan tayo. Kan barag no isuti pakalunagan tirik na dagiti katalunan tayo. Diya ka mo no anya ti sawag Agripina. Ang mala, adala ka na yung bag ti singasing nga Torne Mendez. Nagpartak ka mo talaga. Nagdigos ka, nakasukat ka pa yan, balasang ka. Wan tatang, takababain mo't no umayan dagiti sa ngayon nga pa'y nakasakana. Iso, pinardasa kong tinagtignay. Mga naisudan lagi ta. Ha? Sige, siya kung ti papan magilukat itiri daw tatang. Saan arumbang ani papat agpakumbaba kadagiti katalunan tayo? Pakay papay ng tiginatao na dayta akas mayor no aramida na dayta. Dayta ti bindot mo. No kunam apakay babaan ti may sa apolitiko ti agpakumbaba iha. Anyang? Ad-adda maalam ti simpatya ti kaaduan. No makita daan na pakumbaba ka kadagiti tattao iha. Wanangam. Sa bali dagiti katalunan tayo mama. Kaya't na nga agawan ti daga tayo. Sa kalpasan na, ni papa ti agpakumbaba. Padasan na laang iha. Awan man mapukaw kan kuana. No kasarita na pa'y maminsan dagiti katalunan tayo. Da kayo man laangan ti makaam mo. Yak kaya ti simple lang akasar dagiti ang nagtasalaw. Wanangam. Saan kami matabak na ang Matias? Ado matibaka at arakan ni Miguel. Di mangilakaw. Kaya sa tibus-busin niyo. Para ti kasar. No siya ko mati masurot tataman tiyas. Oray simple latan ti maangay akasar mi. Oray saan na nagarbo. Usarin min tulatan na pagpuunan ti magastos. Sana mabalin ang baraw. Ado nagiti kayat ko nga imbitaran. Ado tinakasaritak ang mga naktukada kayo iti kasar. Ay, kasta ka di tata. Imbagak idin kini tatang. Asimple lang ko mati maangay akasar. Ngam saan namat akayat, Miguel? Nanan. Kapilitan nga rod ang mangilakwa karagiti baka. Saan nga umanay turnong ko iti bangko? No nagarbo ti kasarmi kini Amira. Ay, talaga ka di nga awanan ti panaritaan ken ka, Matias. Tay ko na kaon abalayan. Nabalayan ko na tanay matulag metag. So kaskasanaw. Ado dagiti kayat ko amasa nga ila intun agkasar dagiti ubay. Ken jak kayat ti mabainan kanakwada. Mala, no isuti ko nam kat kapilitan nga rod bumatok kami as si babado abalayan. Sa bagay, nimetla ang Miguel ti anak ko apakasarag. Agpada abugbog daw dagiti anak ta abalayan. Iso nga itatag kasardan, masapul mo't nagarbaw. Ay, alawan Matias. Ay, abalayan ko nagkuma. Padasin tantuman mati sumala abalayan. Ya. Anya? Ay, jak samet kabalan ti sumala abalayan. Nasakitan dagiti susuop ka. Mayat to na ita susuop. No salaan ta di balsi pulipo lakunada. Papa, mabalin ta ka di sarita? Mabalin. Uray ta medyo nausawa nakmagtan. Anya ti pagsaritaan ta? Ti maipapan iti singasing kada kayo ni Atty. Mendez. At dan desisyon ko, may papanit ti daytabanag. Anya, papa? Aramidag timbagana. Anya? Kasari tayo dagiti katalunan tayo? Kat makipagpakaasi kayo? Kasta ka di, papa? Saan mapanagpagpakaasi ti aramidag? Ngam kiti, kasaritak lang ida. Ngay sardeng dan, ti panangil ilusyon da matagikwada, dagiti taltalonan da. Mawatam. Nagapwa, Miguel. Ijay balay da Erwin, nanang. Sino nga Erwin?
Jay, taga Marciana, nanang. Napan ko imbaga, jay, ilako ka baka. Anya? Aglako ka? Uwan, nanang. Tapno, ada madadaan agaston tayo, no? Kasarmi kini Amira. Ay, di mo pa ila i-withdraw di kwarta may tibangkaw. May mayat no ti unag agaston, kat ipaglakwak to itibakak, nanang. Kat, no din tuman makuti di ornong ko itibangko. Di, kwarta amin tumutlaan kini Amira. Sa bagay. Kat, umay itong araw ni Erwin. Uwan, nanang. Umay danto kano kiniburog, intonal daw. Mayor, Ah, amuyo ka din tidamag. saan pa'y? Anya ka di tayo tadamag? Sigurado amaklat kayo no ibagak, Mayor. Ah, di nakman paggagaran. Ibagamon mo niya tayo tadamag. Kuha, Mayor. Ni Amira. Makiasawan. Ano? Pato abangkis. Sino't pakiasawan na? Ni Miguel, Mayor. Pato abangkis. Payakas lamang lalais ti katawayo, Mayor. Gaputan naman malas pa ingim kamulinglingan na barabutit na ya, Miguel. Anya? Di mo ka di pa'y may bugsilan, tinaisawang kubuyong. Amom na niya rin nabasamak kanya, Mira. Wan, Mayor. Magits kaon. Siguro karnam naman ni Miguel nga isurti umuna alalagi di biyag ni Amira inton makapagkalay sa kada. Di na mo. Nabayagi mo't gaya man adina mo, Mayor. Kan iti ka ano man. Di nan tumamuhan. Asyak di muna. Anang sa'yo piti banglo ni Amira, buyong. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Diyos ko. Anyan to nga tati ibagak ni Miguel. Numaduktalan na asa anak ko na birhen. Amira, Ni Tatang. Tatang. Diyak ipadlaw ang mariribukan hak. anak. Apa yung kaslan nakaununag ti pampanunutan? Nakalanlanay na iti matam. Kas kala mas naayan anak ka. Saan mat, Tatang? Kas makita yung Miss Isa mat. Imisem kang agpaisaw. Ngam kaslamat mapilpilit ti isem mo. Saan mat, Tatang? Apay, ada ka di pa nagbabawi, may ti pa nakatulagan ti kalay sayo ka ni Miguel. Awan, Tatang. Sana ito magbabawi. Tasakbay ang nagikadengag. Pinanunot ko na yung bag. Dito cellphone mo, balasang ka. Sumbatam mo sino man na ita. Ina ko ni Jita Alaw. Uwan, Tatang. Sino nga tatay mo mong awak? Sana naka-phonebook? Hello? Hello, Amira. Ni Mayor Placido. Apayakas na nakiktot ka na kang agaditimag ko. Ayop ka. Unang ko'y tibain. Karasan! Demonyo! Sumardang ka. Di mo ulit-ulitan da kita balikas na diyak kaya tatanggan, Amira. Makarmakan to itinaramid mo kanyak. Ilunod ka itingunos si panagbiag ko! Kapo di kinatimonyokin ka, Amira. Saanan nga umubra kang iyak di pagpagamakarmakan lunod. Niyo? Imawag ang tagayat ko kumpirmaren. Nagpaiso di damag. Anya tinadamag mo? Agpaiso ka di anatulagan ti kasaryo kan Miguel. Paapay adamdamagang. Kayat ko lang nga mamuan ti agpaiso. Wen! Agpaiso!
mapiman na, Miguel. Apay nga ibaga mapiman di pakiasawa. Kapo, tatiam mo na kad nasinaw ka pa ilang, Amira. Di na mo napayagkan na nalunas. Awanan ka itibain. Matay ka lang ko man. Hoy, kunak madali na kilunod. Taura itong kilamamin na sulit simbahan di kandila. Gatsan nga wabra kanyak tilunod. Mawatam. Awanan ka itibain. Karasan! Demonyo! Mama, mabaling ka niya kasarita yon to ni Papa. Apa iha? Anya ka diti kayat mo nga ibagak ka ni papam. Ibagayo asan anasaya ti plano na apan nakisarita ka dagiti katalunan tayo. Chloe, no nagdesisyonan ni papam, narigatan ang mabalusingsing. Nga, Mama. Amo ni papam ti aramidan na iha. Saan ko man na nakapagmayor no saan ang nasirip? Lukas ka. Pabusuyan niyo ang makisarita ka dagiti katalunan tayo. No iso tinapanunot na pagsayaatan tayo amin. Palubusan ta. Ay, tsak mo, Mama. Nurumbangwin no sa antiplano ni Papa. Nanang, nalako kundi kadakila na bakang. Asino matla ang tinanggatang anak? Da Sibiu kin Jimmy, nanang. Ti amukat, da Erwin kin Borog. Nalakamot ti tawar da, nanang. Iso akapilitan na napan ko imbaga kada Sibiu kin Jimmy. Ngala, nasayaat mo't nun alako mo. Manungarod tinaglakwam. 80,000, nanang. Kurang pa'y agastom iti panagkasaryo dahi jay anak ko. Iso nga ron nga ilakok pa jay may sa anwang ko. Kahit adangarudan manggatang. Napan ko imbaga kinibubot at agasan Manuel, nanang. Ngala, barang malakom tumot lang iti mabiig. Tapno saan nga agkam to tigastom nga agkasara anak ko. Buyong, nagtaparamid ko king ka. Naskan nga ramidam iti kabitan na panawan. Anya, Mayor. Sorsuring mamin nakatalunak. Ibagam, kaya't ko'y da makasarita. Karaman ka di dala kay Matias kan Miguel, Mayor? Siyempre, gabuta katalunak mo tida. Kanisuda ti mangilong-lungalong iti pan nakareforma ti dagak, Buyong. Sige, Mayor. Inakto nga rod pa kaamuan amin ang katalunan nyo. Sa di na ti ibagak apang mitingan nyo kadakwada, Mayor. Iti ang sinagdiablaya nga ayan ti resort me. Mabitlaang, umayakon. Kumusta ka na, Mira? Miguel, si kamat kayam. Sumurag ka. Agyaman na. Awan ka din ni tatang mo? Ada iti likod ti balay. Pakpakanan na dagiti manok na. No, iso ti kayat mo akasarita. Mapankalatan ni talikod. Sikat yarantak akasarita, Mira. Kahit ko pagtulagan ta, no asino dagiti kantanto iti imbitasyon iti kalaysata. Sige. Aguray ka nga rod, Inak mangalay ti papel ken bolpen. Tailistata dagiti kayat na nga imbitaran. Ani, papanan ni Boyong, taisumat ti rimwar. Imbaon ko, amang ipakamo kadagiti katalunan tayo akasarita tayda. Anya? Ayaban naktumat ang makisarita kadakwada? Natural. Ayaban tanto ba iti anak ta? Tabareng magbaliw ti panunot dagiti gamrod akatalunan tayo. Anya? Gamrod? Wan! Kadakwada? Gamrod na talaga. Takayat dangagawan kada tayo tidaga tayo. Anya? Anya ti aramidam, no makipatangkan tulak ta dagiti katalunan tayo. Lading itak, ngamsan ko pa'y ama ibagay tati plano, Agripina.
Tatang, dagiti lista mi ken Miguel ang nagnagan dagiti imbitaran tayo to iti kasalmi. Nat, kita man nga raw. Ta sa akong to painayon nagiti kayat kumot nga imbitaran. Dahito tata. Tatang ko nam kanya kon baraw. Na natulag matang ti kasaryo kanya Amira. Di kay matunay aga pura tatang, kababain mat kadagiti tao. Numangda at tatangan ti awag na kada kayo. Saan kami pa'y mata nagkasar? Mayat latan ngay ruam na ti awag na kanya katatang. Agyaman nak iti panangawat yun kanya kamanugang tata. Nauray no, di kampay nagkasar iti anak yun. Nasaysayat ninton agkasartan. Wano inton malpas ti kasartan ti panangawag mo kinitatang iti tatang. Wen Amira. Ngala. Kastaman, si katimagam mo, Miguel. Kaga mo gore kaya. Da nagsardeng alugan iti bataw. Ha? Nimot buyong nga makanawan ni Mayor Jay Bimaba iti van tata. Tata Matyas! Mayak man! Da kayo ti masapol na tatang. Sige, tama pa nakitiayan na. Anya ti kunayo mama? Adda nalimad a plano ni papa? No dila ta sumardeng dagiti katalunan tayo nga mangilaban iti pan nakareforma ti daga tayo? Wan, iha. Kayat ko amamon da ita a plano ni papa mama. Di na pa'y kayat nga ibaga kanyak. No ibaga na ton, ibagak tumat kan ka, iha. Padasik duman adamagan ken ni papa? Ay, wan gayam. Adapay imbaga ni papam kanyak. Anya mama? Kayat na nga umateng darak mat iti angayan ni papam apa nakisarita kadagiti katalunan tayo. Anya? Diyak kayat mama. May mayat ka no da tayo at talo ti makisarita kadagiti katalunan tayo, iha. Da kayo lutan mama. Tama nga no diyak makapagtebal kat makaibalik-kasak pa iti saan anasayaat kadagiti katalunan tayo. Anya, kaya't ni Mayor ang makasarita na kami akatalunan na buyaw. Wen tata, Anya ka no, ti agenda. diyak ka mo. Basta kuna na kayat na kayo, amin na makasarita, Tata Matyas. Sa dinaw ti pang mitingan na kada kamay. Iti asidag ti aplaya nga ayan ti resort da, Tata Matyas. Sige. No, kaya't na kami akasarita ni Mayor. Umay kami itong araw. Agyaman nak. Sige, inak nga rodan. Kat inak pa ijay balay da Miguel. Ay, awan ni Miguel inji balay da. Ha? Sa di nga rodan ayan na, Tata Matyas. Ada di balay may. Agsarsarita da ka ni Amira. Anya, di lang mabalin nga rod aparwaran nyo. Ta isublat kumat akasarita. Saktulatan ti mangibaga ka ni Miguel iti kalikagom ni Mayor buyaw. Agyaman nak nga rod. Gatnam na maak nga rod nga idanon nyo latan ki ni Miguel ti amin. Anya? Kalikaguman ni Mayor ang makasarita na kayo akatalunan na, Miguel? Wen nanang. Isuti may imbaga ni buyong iti balay da tata Matyas. Iti adaki iti balay da. Anya ka no ti ibagana? Jakman na mo nanang. Tadimot kahit nga ibaga ni buyong. Kahit, anya nga rin ti desisyon nyo kini Matyas. Nagtulag kami. Amapan kam to nanang. Madanaganak man. Awan ti rumbang nga pagdanagan nyo nana. Ta saan lang madadak kami ti mapan. Nudi kat dakam amin akatalunan ni Mayor. Pampanununtot namin timbaga itay ni Buyong tatang. Saan mo na pampanunutin na ijay? Sa kanaan nyo kat di ka ni Miguel ti umadanin akasaryaw. Dahil tati panunutin. Wen tatang. Papan kami ito nagpaaramit iti imbitasyon ito mamisan abigat. Inlista may matan dagiti kayat may imbitaran. Ayun, gayam. Diyak na ituloy ang nakita itay tilistaan nyo ka ni Miguel. No, asinaw na iti ikanyon iti imbitasyon. Kita akman, tinlislis tayo ang nagnagan, malasang ka. Wen tatang. Mabitlaan. Irwar ko tilistaan. Bulsak dito ikat. Tay. Dito yung... Ne. Ano, maikan iti imbitasyon. Ano, orelas ang agasutan. Wen tatang. Saan pa iraman dita dagiti kunayong imbitaran niyo mat agagayam yo? Payadyak makita tinagan ni Mayor Placido dito. Imbaga kami kini Miguel adyak kayat ng imbitaran tayo ti Mayor.
Anya, ay, sana mabalin anak ka. Ah? Masapula pa aramidan yung matiti imbitasyon. Tauray saktaon, ti mapanmangitid kan kwa na. Ay, saan tatang? Diyak kayat. Anya, sapay ba? Basta saan ko kayat ang makita ni Mayor Placido ti panagkasami. Diyak kayat ang makita iti kaldawan ti kalay sarang kini Miguel. Honey, kaanon to ti panakisarita ta kadagiti katalunan tayo? Hinton maminsan nga daw. Ket kayat kong awagam to tisuki tayo a catering services. Pakanen tayo dagiti katalunan tayo. Anya, agpapakan tayo manan? Wan, manulangan ti makanda. No di dalagi di sopo ti tiyawid da. Mabaindan tumat nga tangagiawid, honey. Ala, kapay la kumatay ti panangpakan tayo kadakwada. Isardeng dan ti panggabda apan nakareforma ti daga tayo. Anya? Saan akayat ni Amira nga imbitaran nyo ni Mayor iti kalay sayon to, Miguel? Wen, nanang. Kaapay, anya arason. Saan ko nga mo, nanang? Basta ko na ni Amira, adi na kayat ang makita ni Mayor, iti kaldawan ti kalay sami. Apay, kagurgura na ka din ni Mayor, anak? Tati saan ko nga mo, nanang? Panagrik na? Kat kaslaad na itukit agura ni Amira kenkwana. Saludsudem tuman no ada kinagura na nga inaramid ni Mayor, anak? Wen, nanang. Damagak to kin ni Amira. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Inawagam ka di matlangan ti suki tayo a catering services sa Agripina. Itangal daw, ti panakisango ta kadagiti katalunan tayo. Wen, honey, imawag itay ti manager. Kat kuna na nga dadan iti venue apang mitingam kadagiti katalunan tayo. Madaman ti panagisagana da. Nasaya no kasta. Awan gayam. Talaga ka diya saan nga umay ti anak mo? Saan, honey? Tamangan kanuno di na matered tingiwat na. Kat makasao iti saan anasaya at kadagiti katalunan tayo. Ababaw na iti pasensya ti anak mo. Imalakin ka, Agripina. Adayo asyak ti imalaan jay anak ta. Tasa anak mo't ama nagpupungto at akaskan ka. Kaya't mo asawan, siya timalaan na kasta ka di. Nasa umon, Placido. Pato apangkis. Oh, makitam. Agpungto ka manan. Gaputasan ko ang maaklon ti imbagam Agripina. At siya timalaan ni Chloe iti ugali. Ulimag kayo. Ulimag. Dingding nyo na yung bag. Dagiti ibaga ni Mayor kada kayo. Agyamanak. Iti kadayo amin na katalunak. Inangay ko na ito yataribnong. Takayat ko ang makapagtutunos tayo kuman. Kaya't yung kaditi kapya. Mabalan ka diti sa Marita, Mayor. Sige, nawaya kang agsarita, Matyas. Makapagtutunos tayo kasi tikal kalikagumam, Mayor. Nulakit day tay palubos maun. Ang mariporma tinaga asok-sukayan may. Pato apangges. Hindi ka anuman. Jaki palubos. Ang mariporma tinagrigrigata kaginatang adaga. At dalintag ang mariporma dagiti nalalawa at dagdaga, Mayor. Siyak ti Mayor, iti daytoy nga ili. Gadawan may patong palalintag, no saan nga dalan nga umuna kanyak, mawata nyo. No kalikaguman yaw ti panagkakapya tayo. Rumbeng nga raw, ngay patag na kami akatalunan yaw. Tati ayat ti pada aparswa. Isot anag ti kapya. No ti kondisyon nyo. Iti panagkakapya tayo kat iso ti panakareforma tinaga. Nasaysaya at langan. Nga urewan ti kapya. Iti nagbabaldang tayo.
Nasangpatak ni Papa nga gininom. Anya aya ti resulta ti panakisari tayo kadagiti katalunan tayo. Impat ng lata dagiti katalunan tayo ama reforma ti daga tayo iha. Iso nga agpupungtot ni papam iti sasangpat mi. Dagiti awanan pain ang katalunan tayo. Ang mga no di da payan kaya ti agabang. Nga uray no di pay na agraryo dagiti taltalunan da. Saan dalangan nga agkamkamali iha? No di da kayat ti agabang. Mapilitan ni papam amang ikat kadakwada a katalunan tayo. Mabisina ka na to. Kaya mo pangaldawan na kayo ni Mayor, tatang. Ano, ti pinaisagana na amakan. Apay nga rod adi kayo nangan. Amin kami kung saan kami anangan iti naidasar at raot. Ha? Apay, tatang. Nga po iti nabara a diskusyon mi itayan ka ni Mayor. Ay papaniti tartarigagayan tayo apan nakaagraryo ti dagada at altalunan tayo. Anyamatan. Talaga ka di asaan na taakayat na ang Mayor am agraryo ti dagana? Kunana nga aging ga si bibiyag. Di nanto ipalubos ang mariporma na iti taltalunan tayo. Papa, itata nakasarita yung manang dagiti katalunan tayo? Anyat plano yo, iti panangipatang dalata ang agraryo dagiti taltalunan da. Agbanayo na kiti abang. Anya? Apay, mano ka diti agda mga abang ti may isang hektarya, papa? Sa nga ribula nga kilo nga irik ti may 1 hektarya. Iti makatawan. Anya? Halagbasit nga minan, papa. E dinto ta mamindwada nga agapit ka dagiti mula da iti makatawan. Talaga basit ti pag-abang da. Idinto anang ina mati pagbayad ti amilyar wino tax dagiti taltalunan dadaga. Rabang na lang nga ron nga agpanayon kayo iti abang, papa. Natural. Mano nga ron ti kaya ti apangingatuan? Anayon da sa nga ribo kat 5 da kilo nga irik ti abang da. Iti panagapit da. Sige, ibagayon to nga ron kadagiti katalunan tayo, papa. Hanggang kasano no di da kayat anayonan ti pagababang da. Ti saan nga umanugot nawaya nga gikat a kataluna. Dayta ti pangedeng ko. Amira, agkuig tanto ang mapanagpaaramid iti imbitasyon iti kasarta. Kanon to nga rod, Miguel? Orain ton bigat. Saan nga taan nasakbay unay ti panagpaaramid ta iti imbitasyon? Nasaysayat no nasaksakbay. Iti kasta, dahil tanto lagi bunong ti aramida. Sa bagay. Adaman kayat ko asa lutsodan. Anya dayta? Adda ka di guram kini Mayor Placido? Apay adam tamagam ti kasta, Miguel? Gaputa di mo kayat nga imbitaran ta ni Mayor iti kalaysata? Kwa. Basta, yak kayat. Apay adi mo sungbatan ti saludsod ko. Aguri ka. Anya di damdamagam itayan? Gusto ngamin matikawak. Kuna, adda kadiguram kini Mayor? Tapay adi mo kayat adumar ayto iti kalaysata? Awan gurakin ni Mayor. Masurunak lang kan kwa na. Iso na ibagak. Asaan ko akayat adumar ayto iti kasarta. Ano ti kasurunukin kwa na? Siyempre, di aramidin na kada tayo. Kada tayo akatalunan na. Makapasuron. Nagsarita. Isot katurayan. Sa bagay. Wan, pudnot ako na, Amira. Day tati magagapo. No apay asaan ko akayat ng imbitaran ni Mayor iti kasarta. Mama, adadamag ko kini Amira asigod akatulong tayo. Anya dayta iha? Makiasawa ka nun? Iha, naladaw kan iti damag. Idi pa'y kanikatlong aldaw anaamwa kan ni papam dayta damag. Kasta? Kung naklusaan nyo pa'y nga mo, mama. Amokon, anya ko man makiasawa ni Amira. Kaya't ko, ngayon tayo ito kumamatsaksyan, di pa nakikalay sana kin ni Miguel, mama. Anya? Kasigod na katulong tayo. Tumaray tayo ma, titikalay sana. Kaya't ko matimapan. No, lakit di ada itanda nga imbitasyon tayo, iha. Numalipatan da tayo man nga imbitaran. Mapantay lang ta, mama. Anya? Ay,
Diyak kayat iha. Mabainak, no awan awis na kanyak. At pamuspusan, tapno saan tayo amabainan to amapan. Nga uray na awan imbitasyon da kada tayo. Anya kumaiha. O di, mangitad tayo iti regalo tayo kadakwana. Tapno di tayo mabainan adumar ay iti kasarda, mama. Mayat nga agpaiso tinapanunod mo, iha. Ala, bayam tada maagag tungarod ka ni papam. No anya, mati kayat na nga irigalo ka ni Amira. Miguel, apay niya itakala ang asimang part. Ado dagiti na si kaso ni Amira, nanang. Kas kumaitian niya. Ti ipapan mi apa nagpaaramid iti imbitasyon. Kanti ipapan mi iti designer, amang da ito iti arwatan mi ngagkasar, nanang. Umagat, mga bangtay latan iti arwatin yung agkasar, anak. Ti kayat mi, tay bukod mi akawas ti usaron minto ngagkasar, nanang. Wan angam, amang ano nang inaunay ti tela, kanti pa nagpadaik yaw. Saan, nanang? Simple mat lang ti pinili mi amuda. Mala, nasaya at no kasta. Amkak nga may no agkurang ti in-budget mo agasto ang mga agkasar. Boyong, at damanan iparami kukin ka. Anya day ta, Mayor? Pabangkan to iti balay da Matias, a Pangulo dagiti Kataluna. Anya tinak ibaga kinila kay Matias, Mayor? Ibagam nga inginak yabang da kadagiti amin na taltalunan da dagak. Anya? Apay, mano ka diti pagababang da? Ti kada ektarya kada kayo, Mayor? Salbag, damagang baylang. Basta ibagam ngagpanayunak. Nawatam, no anya tibilin ko king kabuyong iso taramidam. Saan at tila damdamagam kanya nalawag, ha? Mama, naibagayo ka din kini papa, tinaibagat kada kayo, intay tumat dumar ay iti kasar ni Amira. Saan pa, iha? Taitay, kasarita ko man ni papang mo, kitagsarsarita damat ka ni Boyong. Mayat man ti sarita nyo nga gina dito'y biranda. Wan papa, pagsasarita mi kini mama ti umadanin apan makiasawa ni Amira. Kanya ko mo, no dandanin makiasawa ti sigod akatulong tayo. Napagtulagan mi kini mama, nga darayan tayo tumat ti kasar ni Amira. Hindi Nabayag ang nagbalin akatulong tayo ni Amira, hani. Kat saan adagas liag paisulo intayon tumat. Namnaman nyo ka di nga awisan da tayo. Ha? Nasaya at impakpakita tayo kani Amira, idi katulong tayo pailaang, hani. Iso pa nagkunakat, di na tayo mat nga tamalipatan nga imbitaran. Kasta ti panagkulam. Apayakas na ti sa umani. Ada ka di saan anasaya at anaaramidan ni Amira? Awan. Kung nagbalinak mo na sayat kang kwan, aging gaan nagikat, akatulong tayo. Pues, awan nga ron rason, adi na tayo imbitaran, hani. Kasta ti panagkunam agripina. Nagdadakkel ti bagas na iti kamutay. Jak namnamaay ang makabagas iti sangapulo asako na ito. Ha? Pagka nagsardeng alugan iti pungto ti talon ka. Tata Matias! Di mat kayang buyong. Naimbag nga daw yun, Tata Matias! Nastamat kan ka pa raw. Anyayat ibagam ta, imay nakpay dinanon iti talon ka. Gaputaad na kaya nga ipadanon ni Mayor, Tata. Anya day ta? Kunana, nga agi nga to kanon iti abang, kadag iti amin at taltalo ninyo adaga. Anya? Apay nga agi nga to iti abang. Idinto ta saan mat alumawlawa ti nagada at taltalunan may. Gaputa tagibasitanan ni Mayor ti abang nga iti jaw, Tata. Tamamidduayo kanumot amamulaan. Uwain, agpaisaw mamindwa mi amulaan ng iti taltalunan mi adagada. Adumat ti gasgastusan mi ngagtalaw. Nang runa itata, nangina ti abunaw.
Saan na siya ti pangibagaan nyo kadagita, Tata Matyas? Ta? Agtungtong palak lang itibilin. Umay ko lang imbaga ti tarigaga iti mayor. Nga agpanayon iti abak. Sana mabalin na basta lata nagpanayon iti abang, tata. Nas ka nakasarita tayo ni Mayor. Sakbay ang mapantay ti balay ti mayor. Nas ka na maalata pa nga umuna ti opinyon na iti padata akatalunan ti mayor. O sige, i-schedule yung arot ti panagtatarip nung tayo, tata. Mabalin ba ngayon malam ti Domingaw ti panagsasarita tayo? O sige, tata. Inak to nga ron sursurin lagi ti pada tayo amanalon. Tagtutulag tayo nga muna. Sakbay ang makisango tayo manankin ni Mayor Placido. Sa dino tayan ni Papa, Mama? Kahit ko kumakasarita. Adan iti siled mi iha. Tanabannog kanwa nagmalmalam. Iso ana sapa anagidda. Okay. Inton bigat nga ro din ang kasaritak ni Papa. Anya kami ti ibagam kan ni papang mo. Damagak laang, no nyan to ti regalo mi kin ni Amira into nagkasar. Tanam na maamet nga ibagana. No kas pangarigan tama panunot na regalwan. Kanya kumat makagapwa di na kayat ni ibaga kada tayo ti regalo na. Amamat na ni papang mo. Mahilig iti sorpresa. Mama, saan matada tayo ti regalwan ni Papa? Uray pay. No da regalwan ni papang mo. Kat kayat na nga isulag ti makaam mo. No anya ti itad na. Salud-sudag tulad ta, Mama. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apa Matyas? Imay ni Buyong igitalon ko di kalmaan. Kasta na niya timbagan ha. Hindanon na ti tarigagay ti mayor. Ngag panayon iti abang kakadwa. Kaya't nakanaw, apanayunan iti 5 kilos nga irek. Ti kadaytarya at taltalunan tayo. Uray da kami kan Miguel. May mata kayat kasta kadakkel ti pakaingatuan ti pagabang tayaw. Tapno saan mata mabainan ni Mayor iti tarigagay na ngagpanayon iti abang. Pagtutulagan tayo, no mano ti kabalan tayo nga inayon. Tama pan kaminto ken Miguel iji balay ti Mayor tay sunto ti bagame. Agyaman at simangbot kamitlaan, anak. Madandanagan, anak. Anya? Apay kumamot na madandanakan kayo, nana. Kaputat, kasla nagparik na nga daw may manggulo iti panagmi-meeting yo kadagiti kakadwayo aman nalaw. Awan, nanang. Kasin ti apo, natala mo ti panagmi-meeting mi. Nasayaat no kasta. Anya nga rod ti kunada iti kakadwayo iti kayat ni Mayor nga agpanayon iti apa. Napagnunuman mi, amang nayon kami, nanang. Saan akas ti kaado ti kayat ni Mayor nga ipanayon. Manungarod akilo, di napagtutulagan yung nga inayon iti tunggal ektarya ang mataltalon, anak. Mangnayon kami iti sangagasot akilo iti tunggal ektarya, nana. Tagpaiso amamin duatay nga agapit iti kadatawan ng adumot ti magasto. Ayun, na nagtriple pa yung tingin na ti abuno. Sangin ni namutan ti panandan ti agraag. Kanti panagpataktor dagiti awan pagarado na. Nana, iso sangagasot akilo lang nga Eric, ti napagtutulagan mi nga inayon iti sigod apagababang tayo. Patwapang kis. Aginggay ta. Saan pa yan na po na si panunot ko, tinaitagtagainap ko iti na minsan. Napatadpay lang iti panunot ko. At niya nga tati kay na sa unday jahe. Yak may bugsilan wan niya ti kay paparanday yatagtagainap. Rumbeng ka di apakariribukak na diyan. Saan?
Saan narumbang na ita timang buribor iti panunod ko. Tamo, awan pumudno at agtakainat. Baliktad ti kay papanan kanyaman at agtakainat. Boyong! Umay ka man ditoy. Anya ti bagayaw, Mayor? Kumusta tinang ibaunak keng kay di Kalman? Nakasarita mo lang ni Matyas. Wen, Mayor? Anya ti kunanay tindanon mo at arigagay ko apan nakaingato iti abang. Kinunana, apag mimitingan da kano, nga agtaltalon ti tarigagayo, Mayor. Embagam ko ma, ngagmimiting dadagos. Isumot ti bagak, Mayor. Nasayat. Sapay la kuma na nakapagtutulag daytan, Boyong. Umaydan to kanulatan dito'y balayo, dala kay Matyas kan Miguel. Apaman ang makapagsasarita da, Mayor. Kaya't nga tati Mayor, no sa gasot akilulaan nga Eric, ti inayon nyo nga abang, kada ektarya, tatang? Kaya't naman mo no saan. Talaga nga isulaang iti kabalan mi nga inayaw na nakaw. Ilaw-lawag yun to nga rod. Ibagayo, ang imina amin, pati ganagan. Ibagabin to dayta. Kung saan lang ganagan kinimina. Hindi kat pati pa iti tangdan ti agraag. Ipagpatraktaw ro. Kan naduma pa ya magastaw si ti panagtalaw. Kaanong to nga rod ti ipapanyo kin Miguel, tatang? Inton malang. Saan kayo to kung mga preparabiin mo pan kayo di ayanda, Mayor? Uy, basta may bagami lakit di kan Miguel tinapagtutulagan di ka nagiti kakadwa may. Pag-awid kami matla adagaw sa nakaw. Mama, naibaga ka din ni Boyong kini Tata Matyas ti tarigagay ni Papa nga agpanayon iti abang kadagiti katalunan tayo? Wani iha. Kaya't na nga tatimang naim iti abang, Mama. Kuna ni papang mo. Ati saan nga umanugot a katalunan tayo iti kayat ni papang mo nga abang dagiti taltalon tayo? Nawaya nga agikat lang talon. Saan nga ta? Nga iti panangpanayon ni Papa iti abang kat ad-ada ngay porsiki dagiti katalunan tayo nga maagraryo ti daga tayo, Mama. Uray anya ti aramidan dagiti a katalunan tayo. Kat awan mabalbalinanda. Mayor ni papang mo iha. Isu ti katurayan iti ili tayo. Nay, Miguel, papanam ta nakarubwat ka mat. Income kin ni Tata Matyas si Jabaleda Mayor, nanang. Inkay ibagaan, tinabagtutulagan nyo kadagiti kakadwayaw. O, nanang. Asla, madanagan akmat. Apay kumamadanagan kayo. Gaputa sigurado nga agpungtot laki di manen ni Mayor. Nyo ibagayok kenkwana, tinapagtutulagan nyo. Oray agpungtot. Saan kami ang mabutang, nanang? Kasano nga rudan. No ibaga na nga ikat na akatalunan na dagiti saan asumurot kadagiti pagayatan na. Nanang, saan na kam abas na maikat ni Mayor akatalunan na? Adda opisina ang mabalin mi apagpatulungan. Makastaman ti aramidon na. Ada kayo ko damagin kada kayo, Papa. Katsapay na kuman, tamasungbatan nyo. Anya dayta? Anyan to matirigalo yung kini Amira, yung to nagkasar. Ha? Oo, apay na pamulagat kayo itimbagat, Papa. Apay, adam-damagan. Kahit wala nga mamuan. Ladigita, ngamjak may baga. Doan yan to ti regalo kadakwada. Kahit yung kadimot lang a regaluan, tisigod akatulong tayo, Papa. Natural. Regalwak. Tabnuawan mat makunkunana. Ha? Madalag nga tricycle iti batog ti gate, Papa. Wah, damatyas kan Miguel. Isuda ti dimta. Sabay kumata makayayo ti umayoy baga Matyas. Miguel. Tata, wala. Ibagayon tinapagtutulagan tayo. Agoray kayo tapag merindahan kayo, bahingaw mo na. Chloe, ha? Yasi dagmon ti pinaisagana ka merienda. Wan, Papa. Adoy, agpalamiis kayo pa Miguel. Tata Matyas. Agyaman kami, senyorita. Ngam si bumusog kami pailangan ka ni Miguel. Kastangag pa iso, senyorita. Ha! Di o kumapayan ti Gracia, Miguel. Matyas. Saan kayo magpapayin?
Agmerinda kayo. Talaga si busog kami pa lang, Mayor. Babaynan niyo ka diti anak ko. Anang iya iti merienda, Matias. Tata, pagustuhan ta ni Mayor. Nakababay mo't ngagpaiso kini Senyorita Chloe. Pagkadkadan ta ti merinda nga niya sa dagna. Sige. Agmerinda kayon. Sagbay nga ibagayo ti kunlayo, ana pagtutulagan niyo aman nalon. Iha, saan ka di pa'y analpas ti panagsasarita na papang mo kang dagiti sa nga ili na? Saan pa'y mama? Di mo na mata pinagmerienda ida ni papa. Aywan kayam. Kahit ko makita di bagbaga ni papa agatangan na adaga. O sige iha, intay to agpasyar ijay tapno makita mad. Asino tinangitalkan ni papa iti daydi adaga, mama? Ni Miguel iha. Kuna ni papa, napintas daydi adaga. Alawa. Talaga na pintas iha. Ado timula, mangga, kasoy, longboy, rambutan, kan adapay lansunes kan marang. Wow! Nagmayatan? No ado ti mulmula kat agdudumapay a prutas ti may mulay ti daydi adaga, mama? Wan iha, kan adapay na biyag awaig. Nga isumat ti paginuman dagiti sumalog nga uksa kan alingo. Nagmayatan no kasta? Adadami na kayat ko ti mapanijay. Tabarang numayat nga i-develop nga eco park, mama. Andiya, sinalbag. 5 kilos nga irik ti kahit ko nga inayon nyo. Sangkit di, asa nga gasot a kilo lang, Miguel, Matias. Mayor, maluglogi kami. Tadumat ti magastos iti panagtalon. Kasta ngagpaiso, Mayor. Iso asa nga gasot a kilos lang ti kabalan mi ama inayon. Iti sigod ang pagababang mi, iti tunggalit tarya. Saan na babalin? Nuan niya ti imbaga, iso ti masuro. Awan lakanin ti dalan ti pakpakaasi ka na kayaw, Mayor. Mamindwa kayo nga agapit. Iso arong banglaan di imbaga, nga ingato ti abang. Ladingitan mi, Mayor. Hindi mi kabalan ti bagbagayo. Apag ngatuan ti abang mi. Pues, no diyo kabalan itad ti kayat ko nga abang dagiti talon ko. Agikat kayo ngagtalon. Ano Anya? Sana mabalin ang Mayor. Di yu pa'y nagatang ididagay di atalon kat nabayagan at talunan may. Iso adida kang basta may kat nga agtalon. Sige, Boyong. Tumagay ka. Wan, Mayor. Dagiti sinalbag ka talunan. Talaga pagpungpung tutendak, Boyong. Nakayumot ngaminan ti isuro dah, Mayor. Banag sana mabalin. Nuan niya tingkadang ko nga abang dagiti taltalunan dada kami. Iso ti kayat naman winusaan. Anya ti aramidin nyo kadagiti saan makaitad iti husto nga abang da kada kayo, Mayor. Ikada kita ngagtalon, Boyong. Una nga, adda ka nung pagkamangan da nga opisina ti gobyerno. No kasta ti aramidin nyo, Mayor. Oray sino pa iti pagkamangan da, kan sa dino pa iti pagkamkamangan da, Boyong. Saan ko nga atrasan nila? Dandanin ti panagapit da iti maikadwa akraping, Mayor. Agabang dan tumanayin. Iti umay pa nag-aabang. Yak kaya't nga umay daydanon dito balay iti abang da. Datayo, ti mangala, iti abang da kadag iti babalay da. Anya? One, tapno mapilit da amang tad, iti kayat ko akado, ti abang Boyong. Agulimag kayo. Ulimag. Kakadwa, inangay mi na ito'y atarip nung. Tapno may bagami kada kayo, di nagsasaritaan mi kada Mayor. May papan, iti panagpanayon na iti abang na iti dagada at talunan tayo. Yang arot ti ko na ni Mayor. Matias, Miguel. Pulos adi na kaya timpakpakaasi mi asa nga gasot a kilos lang nga iri. Ti kabalan tayo amay nayon iti sigod na pagababang tayo kakadwa. Anya nga arot ti aramidan kayaw.
Urayan niya ti ibagbaga ti mayor. Tilang kabaalan tayo nga abang, tirumbang itid tayo kadakwada. Kasanon, ikatin na tayo akatalunan na. At pagkamangan tayo nga opisina ti gobyerno, nakastaman ti aramidon na kakadwa. Panagkunak, saan na tayo basta ikatin, akatalunan na. Nasalsalwadan na, tinapintas a reputasyon na kas mayor, iti ili tayo. Urayan niya ti bagbaga kada tayo ni Mayon. Tilag na pagtutulagan tayo, anayon ti abang ti itid tayo kenkwana. Tada tayo mo ti malugi. Nutong palan tayo, ti kayat na. Anyati ko na, mahani. Si Kanton ti mapandumanon kadagiti katalunan tayo, amangala kadagiti abang da. Well, tapno timbaga kapagabang da, iso ti masurot wenno itadda. Kasanun, no di dan tulat ta kayat nga itad ti bagbaga manayon ti abang da. Pangkisabato, nugastaman bilang, kapilitan, apasamsam kunto kadagiti kakadwak ti kamalig da. Anya? At nakarbangak, ang mga rami di timbaga kagripina. Kaputas siya, tagtagikwa kadagiti taltalunan da adaga. Tata, sigurado akagura na kayo ni Mayor. Gapo iti panang patibkaryo kadagiti kakadwayo asumupring iti pagayatan na. Anak, da tayo ti kakaasi. Magbalin tayo latan na managtungpal kadagiti amin, akayat ti mayor. Sa bagay, yung nabilang ni Mayor Tatang, di mo nyo kang karasaan. Kasla ang hel kadagiti saan pa'y amukan kwa na. Ngam, kasla sa tanas na siya tao, Tatang. Ha, Amira, nakarakarom at ipanangiladawan mo iti kinadakas ti mayor, ngam na kami kan Miguel. Ha? Apay, anda ka di amom adakas unay nga aramid ti mayor. Kwa, Tatang. Apay na ikuling ka, kan apay adi mo sungbatan ti salunsod ka. Anda ka di amom apalimod ti mayor. Awan, Tatang. Apay nga raw, analabas unay ti panangiladawan mo iti kinadakas na, anak ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Papa? Mabalin kayo kadi kasarita? Mabalini ha, tana sa papay mat. Madamdama pa iti papan ko di munisipyo. Anya ka di pagsaritaan ta. Tinamdama ko kini mama di taga kagat-gatang yo. Kat ko na, anak kapimpintas ka no ijay. Taado ka no ti mo yung agpungpunga. Well, kinsan la dayta. Ado pa iti sumalsalog ijay nga atap nga ayop. Ama panuminom iti nabiyag nga bog. Kaya't kumatama pa siya, papa. Aniya, tauray na jay. Pag-interesan ba ya makita? Gaputa na makita ka na pintas at talaga. Kaya't ko nga i-develop tayo nga Eco Park apag pasyaran dagiti turista. Aniya. Oo. Napinta sa plano. Magusto ko na itinaibagam. Sige, pasyaran tayo ito kada mamam, tinasaw adaga. Hello, Miguel. Apa niya mawag ka? Kaputay mawag kanyak ti Modesta, nagpadaitan ta kadagiti kawasta nga kasar Amira. Kat ko na, alpas ka nun. Ha? Agpaiso? Well, iso nga, umay kadagasan dita balayo. Tatwata mo't lang nga mapanmangala. Sige. Umay ka nga rodan. Orekat na kadigosak matan. Diyal agsukatan ti Aramida. Sapay lang kumatasong batan na tiyawag ko.
Nasken nga dantoy jay, inton mapan kami kadaklo amang kita itinasawa pa sa tinagak. Hello? Oh, agyaman nagtasinong batam ti awag ko, Miguel. Nakayamot kaya, Mayor. Ada ka di bagayon? Mapan kami itinaga nagatang ko di bantay kimmalugong. Kaya't ko nga dakan to kumakadluami. Tasi ka mo tinangital ka kitinay jay. Kaanong to ka di ipapanyo, Mayor? Itan, Ha? agrobruwatan dagiti kadwa. Anya? Mayor, lading itag. Ngam sana ka makasurot ita. Tada papanan mi kini Amira. Aniya, tanapat patagpay ti papanan niyo. Ngam ti panang kuyog mo kada kami. Pasensya kayo, Mayor. Ngam talaga nasisita ti papanan mi ita kini Amira. Tapay, papanan nyo kani. Kami alang ti pinadahit mi akaus mi into nagkasar kami, Mayor. Aniya, Wen, Mayor. Iso nga ulitin ti dumawat iti dispensa kada kayo. Nunchak man makaumay ita, iti papanan nyo. sinalbag. Sinalbag, Miguel. Oh, apay, papa? Inawagak ni Miguel tayo sa kumatimang kuyog kada tayo amapan iti daga ginatang ko jay bantay kimmalugong. Ngam ko na na, adda ka nung napatag papanandaki ni Amira. Anya? Unangam, di mag-iso ayati nang ipaiwanan nyo iti dayjay adaga aginatang yo, papa. Isu nga rod, ngam di naman kayat akadwaan na tayo amapan ni jay. Payan nyo, no di na kaya. Ikatan yun ton ang mga iwan iti dayjay. Ha! Gong ko na na. Talaga nga'y katak. Santon nga iso ti pangital ka. Asinun to nga ron tiso katyo, papa? Mabalin mat ni Boyong. Anya? Ang maiwanan na nga ta, papa? E din ta iso mati driver bodyguard tayo. Kasaritag to. Oray ka ti sumati driver tayo amapan itinayay alugar. Nasaysayaat ko mano, itantan nyo pailaan ti panagalayo iti kawisyo nga agkasar. Tapno, makuyog mo kumada mayor amapan iti ipaayaywan na ken kaadaga. Nanang, makapandalat tamat. Nga uray no awanan. Wan, ngam sikat inangitalkan ni mayor. Iso akayat na, ako yugamat ida no mapanda itjay. Nanang, napatpatig ti papanan mi kini Amira. Ngam ti panang kuyog ko, kada mayor. Nagngayadan abuya, papa? Iti kadak dito, ay kat. Kaslaad daak iti paraiso. Makapasalid po kagrik na tilami istipuloy ti angin. Unag tupay, nakaslamay dayon iti imnasterik na. Iti ay tayo dito Pudno anay dumduma da ito'y alugar, hani. Naulimag ti aglawlaw. Unila ang tibilit ti mangmangag. Wan, natal na da ito lugar. Gapot ka saan pa'y anaabusot ti aglawlaw ko pa? Kan may mayat manan. No saan lang ada tayo ti makakita. Kan makaumay ditoy. Anya ti kayat mo asawan, iha? Napintas unay ama develop tayo ti alugar. Akas eco park, mama. Mayat nga agpaiso, iha. Honey, anya ti makunam? Naisingasing nan kanyak na itay bigat. Anya nga ron ti makunam, itataada tayo manan dito Wan, napintas ngagpaiso na ma-develop na ito'y lugar. Nukas na? Masapul ang marugyanan iti kabiitan a panawan, papa. Sige, kasaritag to ti arkitekto agayim ko, kastamatan iti engineer. Takitan, no kasano ang mapapintas na ito'y lugar. Nagpintasan ti trahe di budak a pinadait ha. Isuot ko to nagkasarta na ito Miguel. Siyempre, pinilik ti kapipintasan idi adisinyo. Kaputas ika ti kapipintasan met a babae para kanya. Bola. Aray ko, saan nakakudutan Agpaiso mo ti bagbagak Sikat ti kapipintasan a babae para kanya. Uston, amang namamati akpay. Ha? Ni,
Amira, apay? Kasla, pusi-pusi ti panagkita, maulaw. Anya? Oops. Maglangan ta na sarapa ka. Maulaw. Ha? Ipan ka ni sa ospital, Amira? Saan? Ha? Diyan kayat. Apay? Masapo lang ma-check up ka. Ang mga noada na limod ang sakit mo. Ahon sakit ko, Miguel. Iso asan na kayo ipanit yung ospital. Mayatin diri na. Sana ko na maulaw. Anya? Amira, ang mga nukon ko namlaan. Kapot ang mabuting ka ang mapaniti doktor. Saan? Nasaya atong tirik na, Miguel. Isa ka saan na ko na ipanit yung ospital. Boyong! Anya ti ba kayo, Mayor? Mapan ka kan, Miguel. Ibagam kan kuana nga umay iya opisina tadi importante unay nga ibagak. Anya ti ba kayo kini Miguel, Mayor? Pato apanggit. Di mo dabagan. Agtong palgalatan ni timandar ko. Wen, Mayor. Nakon. Aguri ka! Awagang paing nga umuna no addan ni balay da. Tadi mong tukit or-orayan kahit nakabaybayag kang agsobli. Sige, Mayor. Awagak nga rod ni Miguel. Aguray kayo, Mayor. Di yung pa ilang nga rod kasarita iti cellphone. Tondo! Di nakisoro. Kaya't ko ang makasarita iti personal ni Miguel. Mawatam. Hala! Ang tignakan! Anya ti kunam, Miguel? Nagulaw ni Amira, iti ipapanyo panangala kadag iti pinadait yung akawis yung agkasar? Wala na. Naimbaglangan. Tanasarapak iti matumba ko ma. Tarintukat na ito pati ulo na. Di kapailain pan nga rod iti doktor ta nagpa-check up ko ma. Dahil tangarot ti problema, nana. Di na kayat. Awan ka nung sakit na. Apay nga rod nagulaw. Saan ka nung amin anamigat? Iso ha, dahil jay. Naulaw ka po iti bisin na. Anya? Agpaiso nga ta, adi namigat baraw. Dahil tamot ti ko, nana. Nanang. Damagam tuman kini Matyas. No talaga adi na nga ni tay bigat ni Amira. Ha? O sige, nana. Damagag to kini Tata Matyas. Mama, napanan mo yung? Imbaon ni Papa ama pa ni Ayanda Miguel, iha. Tapay ka no, Mama. Kaya't ni Papa ama kasarita ni Miguel. Dito'y balay? Saan? No di ka ti dya opisina. Iso asaanan ang nagbayag ni Papam dito'y balay itay nakapangal daw. Anya ka no tibaga ni Papakin ni Miguel? May panggap iti panangikat na akas mga iwan iti daga akagat-gatang tayo. Kung kunana, Mama. Nukas taman ti aramidan ni Papa, iti dayjay a Miguel. Kuna ni Papa madina kayat nga damakibiyang iti panaka-develop dayjay adaga. Iso apati mga iwan kat ikatenat. Mabit lang. Umaya kon. Sino nga tati umaya sa ngaili? Ha? Pag-amala mo, Miguel. Ni, si kamot gayang boyong. Naisarong ka man. O sige, sumar ka. Ay, saanan? Tadyak matlag bayag, Miguel. Ibagak lang ti kayat apa ibaga ni Mayor. Ha? Anya ka di dayta? Inka kano ija opisina na itamatlaan. Takayat nakaama kasarita. Ha? May papanitian niya. Diya ka mo. Tadimot na ibaga ni Mayor kanyak. Basta kunana akayat nakakasarita. Inak ko man ni Jay Taltalong. Nga mala. Inak nga rod boyong. Tamot no anya ti baga kanyak ni Mayo. Kunakmat ngamin kin ka, Miguel. Nga itantan nyo pa ilaang ti Papa nyo kini Amira. Di nakmat dinangag. Ita, papaayaban na kan ni Mayor iti opisina na. Nana, ada siguro sa baling ay baga ni Mayor. Imposible mat. At tijak pa ng kuyog kadakwada ti rason, apangayaban na kanyak iti opisina na. Wala, inkakitain. Taama nga no makapuntot manan ni Mayor. No babayag unay ti panagururay na kin ka. Agiyaman agtemay kamatla dagos, Miguel. Jak kayat akaw ngedak Mayor, no jak dagosan ti umay.
Sige, agtugaw ka tapno nasaysaya at ipanagsarita ta. Agyaman ak mayor. Ano ka dito pagsaritaan tayo? May papan, iti pa nang ipaiwan ko king ka iti kagatgatang kwada ka. Siguro kat. Naayayo kayo matngatay ti panang pasyaryo ijay. Alugar, mayor. Tadon ti mo yung nang agbungbunga. Kan ano pa'y timulak asaba. Pinya, kan dado mapay. Juan, talaga anay ayo ti anak ko iti kinangayad da ya lugar. Itagya mo na kiti kinagagat mo nagmulmula kadagiti pakairanudan. Awanan niya man na mayor. Akin nakita yung kaditi inumak. Juan, ijay kami anaginana. Nalami si Puloy na. Nang runa ti pinagbalin mo analawa apagparairan. Pudno mayor. Nakapimpintas a pagbalayan. Kat mga dapat nakabalin na. Dawatik kumakada kayo. Nga isunto ko mati pangipatakdarak iti pagtangan mi kini Amira. Anya? Mayat mo sadya ti pagbalayan mi kini Amira, mayor. Tapno, ad dapay, amatari patok ti impaiwan nyo kanya. Miguel, isu apinayaman ka. Takayat ko nga ibagaking gawin no ibaka mo. Ngay katengkan kas katalit ko di dayjay adaga. Anya? Apay, mayor. Gapo ka di lang iti saan ko apa ng kadwa kada kayo, idinapan kayo, iti dayjay alugar. Umanay ka di dayjay, iti kasta. Ikatendakon akas administrador. Saan na day ta tirason? Anya nga ron? Kaya ti anak ko nga isulangan ti mga iwan iti dayjay lugar. Anya? Mayor, babae ti anak yun. Kat amangan numabaybayan na, no iso ti mga iwan. Saan to Apolos, Miguel? Gapo tabayabayag matlang ti anak ko. Anya ka di ti plano yun iti dayjay lugar, mayor? Developan mi dayjay. Pagbalinan mi nga Eco Park. Mabalin na pagpasyaran to dagiti turista, Miguel. Anya? Mayor, amuyo ka diti magbagayo? Pato apangges! Sanak nagkabaw! Mayor, Tapno jak amu ti magbaga! kuha, no i-develop yun. Mapukaw lakit diti nakainsigura na ang ngayon, mayor. Ngata? Wan, mayor. Kan amangan numabuting tupayan nagiti ugsa kada alingo abo maba. Nga uminom iti ubog. Miguel, san nakam ko mga isuro kada kita bambanag. Amumi ti aramidan mi. Gamsakbay nga develop mi. Surutak madlang ti husto a proseso. Mayor, diyo ko maituloy ti plano yun. Ituloy mi. Kana sino ka kuma amang mandar kan manglapad kanyak kat dagak dayjay, Miguel. Awan karbengam amang isuro kanya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Miguel, anya ayat imbagakan ka ni Mayor. Apay nga uminom ka iti arak. Imbaga na ti panangikat nan kanyak akas katalag. Iti kagat-gatang daadaga, nanang. Anya? Uy, kunak tupay ken ka makagura ni Mayor. Iti siyaan mo apan ang kuyog kadakwada, anapan iti ay-aywa na madaga. Sana rejay ti rason nga nikatnak, nanang. Anya nga raw. Wano gapo ka diti ilablaban nyo apan nakareforma ti dagata. So nga inik ka nakapayan akatalik na. Saan, nanang? No di kat gapo iti tarigagay da amang develop iti dayjay alugar. Anya? I-develop da? Wen, nanang. Kayat da kano pagbalinan nga Eco Park. Amabalin a pagpasyaran to iti turista. Nagsaya atin no kastana. Ang apay nga rod anaskan pay laeng nga ikatanda ka akas agay aywan iti dayjay adaga.
Gaputa kayat ni Mayor. Ani Senyorita Chloe, ti mangi matunto iti Eco Park nga rami na. Dadya ti makagapo. No apay nga inikatag. Mala, pay amo no inikad na ka anak. Uray ka't nalawa mo ti taltalo na makukwada. Unang tijak kayat nanan. Madadahil ti sigod abuya dayjay alugar. Kukwada dayjay. Kat awan ti mabalin mo anak. Wen, pudno nanan. Ngam panagkunak. Adalat ta pakibiyangak iti dayjay. Nga uray inikatdak nga gayaywan. Taan niya kumapay ti pakibiyangap. Dagiti sigod amulak nanan. Ha? Ay gayam anya. Adu gayam timulam asaba kas kadapin niya. Kun saan la dagijay, nanan. Adu pay dagiti agbungbungan akayo. Akas iti mangga. Abukado. Bayabas. Swam. Longboy. Kan adu pay nanan. Kurt, anyang arod itati plano. Itatasaanan asikat ti mga aywan ti daga anakay mulaan dagiti intukit mo amuyo. Kasaritak to ni Mayor nanan. Asyaklat ta ti agapit. Kat itid kumutlat ta ti pagribengak nga abang kadakwada. Kaya't nangata. Padasik tulat ta nga ibaga, nanan. Mama, itatanig ka ni Papa ni Miguel. Kanayo nakitan ti Mapa ni Jay. Anya? Ay, saan iha? Tama nga no adda tulisan, kidnapan na ka. Sada kanto pasaka kada kami. Di kay matanagan, Mama. Kabaila kasalak ni Banti Bagik. Nadama nagpanggap kanya kiti dakas. Lumapan ka, katagpakuyog ka kani Boyong. Tapno saan ako na yaman at tanagan, iha. Awan mat siguro titulisan nagpanggap kanyak, Mama. Mabutang da nga garamid iti dakas kontra kanya. Taanak na, ti Mayor, ti ili tayo. Saan tayo ang makasigurado iti dayta, iha? Saan mula nga mo? No adakit ni dagiti nalimad amang busbusor kan ni Papam. Mama? Kan awan pilpilyan dagiti tulisan a pagaramidan iti dakas. Miguel, inikanda ka nga agaywan iti kagatgatang dadaga. Iso asanon a panunutin dagiti mulam ijay. Padasik tulat ang ibaga, Amira. Asyak pa lang ti agapit iti bunga dagiti mulam. Oray ta mamindwala nga na panag-aapitan. Tikit di panunutam. Kat ti umadanin a panagkalaysata. Di ka madanagan. Awan ti mabaybay iti panakaisagana ti amin. Kinapuno na. Nakasaritak pa yun ni MJ. Amay santo ka dagiti agluto iti pagdayaan. O sige. Sika ti makamo, Miguel. Wen gayam. Imawag kanyak itay bigat dyan nagpaaramidan ta iti imbitasyon. Kunana analpas ka nun. Oh? Kaan tungarod ti panangalata? Intanton no bigat. Tauray rogyan tanton ti agibunong karagi ti mawis. O sige, sika ti makamo. Amom Amira. Iti umadanin ang panagkalaysata. Nakaragsasak launay. Excited akong amay datag ka itinadaang altar. Sabay ko ma. Tading tuwag ko pas ti panagayat mo kanyak, Miguel. Saan to Apolos? Ikarik asikalaang ti babae nga yatek. Ingganat tong palbiyan. Agyaman na, Miguel. Una yan ni Papa. Hindi so na maglatan di paltog na dito lamisaan. Tinalakat impak min. Ikabel ko iti tukator. Agraman dagiti nakatiso pala. Anya nga tanong. Agsursuro akmat nga agaraman iti paltok. Iti kasta, at pang salaknib ko iti batik. Nadama nagpanggap kanya kiti takas. Juan, mayat sa. Ibagak tuman kitdikin ni Papa. Oh. Apa yung gamot abaltog ko, Chloe? Kwa Papa, hindi soyo maglagtan iti lamisaan. Isuwing kabel ko iti tukador. Ha? Mutoy, tanda ba ba na? Sa di naman ang tipapanan niyo, Papa. Kasangsang pa pa lang, manipot di munisipyo. Rumor kayo manan. Mapana kijibantay kimalugong. Ay, sumurot Papa.
Andi. Kas kalaubing asurot-surot. Ada kayat ko nga aramidan, ije papa. Iso akayat ko ti sumurot kada kayo. Aber, anya ti aramid midyay. Kayat ko ti agpaisuro kada kayo apo maltog, papa. Anya? Apay akali ka gumamuin kayat mo ti makasursuro apo maltog. Tapno damat pang depensat. No dama nagaramid kanyak iti saan anasayaan. Sabagay, napintas ti rason no, iha. No kasta, kayat nakasursuruan pa ma. Sige, sursuruan ka. Alright, napintas na iya lugar apagpraktisa mo no pagsursuruam. Ngamin, adayo iti komunidad. Amira, apa ya kaslan nakaununag man ang ti pampanunutan? Kuha, tatang. Pampanunutik lang dyan na ibaga kanyak ni Miguel itay bigat. Anya aya, tinaibaganakin ka. Inikat ka numot ni Mayor Placido nga agaywan itikim malugong. Anya, tapay. Developan da ka nga Eco Park. Kat imatunan to ni Chloe. Nayag, sila mapampanunutan ti Mayor. Napintas mo ti plano damang develop iti dadya ang lugar, tatang. Tapno isupay mainayan na tourist destination iti ili tayo. Di mati, madadal di napintas abuya iti dadya ang lugar. Yala, awan mabalin tayo, nukastaman ti kayat da mapasama. Ginatang da dayjay, private property. Katnuan nyaman ti kayat da, kisaw ti maarami. Mayor, naibitin kong dagiti lata apag praktisa ni Senyorita apaltugan. Nasayad, ayabag ni Chloe. Chloe! Papa? Isumot gaya man da ito masidag, buyong. Nagmayati jay waig, papa. Buyong, naglamis ti danom na. Anya, nakadaanon kay jay, Senyorita? Wan, tabaran ko nakno damaranak asumalog nga ugsa. Wano aling ama pan o binom? Awan mat. Anya tagad siya nakabitin alata, papa. Lagi diya iti pagpraktisam apumaltog iya. Anya? Buyong, itad mo pa lang ti paltog mo keng kuwana. Wan, Mayor. At ti paltog ko, Senyorita. Agyaman na, Buyong. Sa nagasta ti panangawat mo, madisgrasya ka no kasta ti panangigam mo iti paltog. Dahito iti umunagam mata nyo, no adda awatan nyo apaltog, Senyorita. Sorry, check namin mo. Sige, patpata manaimbag ti putan ti paltog. Kasi ka di, papa? Wan, ita. Unatem mapatib keren dagiti takyag mo. Albasan na, siriga manaimbag ti punteriya. Sa munto kalbitan ti katilyo. Okay, papa. Katja akin tingala ti una agkapaltugan. Agbilang nga kiti talo. Iti may katlo bilang. Kalbitemon ti katilyo. One, papa. May isa, dua, talo. Dandanin mag-asawa at anak ka. Dandanin mo tayo, ti pa nagmay-maysak di ti balay. Tatang? Apa yan nakadadayo ti turong dagiti matayo? Ada ka di pa kariribukan nyo? Ti dandanin mo pan naki-asawa, anak ka. Anya? Tatang, kunayo idi anasay-sayat no maki-asawa akon. Kalpasan na agliday kayo. Malidayanak tag may sa akton biti balay no isang pet na kan ni Miguel iji balay da. Wen gaya man niya. Diyak na panunot at may sakay to gaya man dito eh. No sumurot ak iti pakiasawaak. Dayta ti pagliddaangak tawan ton kadwak diti balay. May kawaak taw. Tano sumangpetak taw nga agapo iti taltalaon
sakto pa lang tagluto iti kanag. Anya nga tanoy bagak to ni Miguel. Nga umay kay tulangan makipagnaad kada kami. Anya, ay por Diyos, ay saan akyak kaya't anak ka? Ha? Mabainak akan ni abalayat. Ipaganan to pa ang mabutengak nga agmaymay sa diti balay. Wah, pato abanggis. Uray ka lang na paikisitikig tot, iti panagputog ti paltog, iya. Kas jay gayam nagputok papa. Kas no kumidag. Wen, iso ano kalbitam ti katilyo, patang ka nam nagiti ramay kan dakyag mo. Tsak na puntaan jay lata papa. Gagangay dayta, tadamong pailaan ti pumaltog, iya. Da kayo man timang paltog kadagiti nakabitin alata pa ma. Buyag man no kasano yung apaltugan dagi jay. Sige. Buyam nga rod na siya, timang paltog itimbiti ni Buyong alata. Napuntaan nyo amin dagiti nakabitin alata papa. Asintado kayo pumaltog. Adon dagiti na ikanta iti imbitasyon. No intanto pa'y mabigat. Sigurado ang mabasitantan. Dagiti tulangan ada iti adayo a lugar ti Santa Maikan. Apay ano pa sinay ka iti naunay? Gapo kini tatang. Ha? Apay ni tatang mo? Masakit ka din? Di, intay pa check up. No ada sa guban ti bagina. Awan sakit na. Anya nga ro ti problema kini tatang mo? Malidayan. Gapo iti umadani na panakiasawag. Anya? Tapay. Kumaakit maragsakan, tayo datagkan iti nadag ng altar. Malidayan. Gapo tagmay santo kanon iti balay mi. No, iawid na kiti balayo. Unayin itatang mo. Maila pa ilang ayak at lakayan. Saan mo tapang lalakayan dayta? Gagangay may kawan to. Siyempre, awanak to nakadkadwa na para labakan para luto. O di, ayaban tayo balay. Agluludong tayo latan kadananang ko. Naibagakan ko na dayta, ngam di namat kayat. Mabain ka nung akin ni nanang mo. Ay kumamabay. Kaputa, ada ka nung kamukbukudan na balay. Sakat, makikabalay kit din. Di na kayat, Miguel. Ganun, oray siyak napanunod ko asan ang napintas no makipagyan pala ka na tayo. Apay ko ma. Siyempre. Balo ni nanang mo. Ay, ni nanang ko nakmanlangan. Kan, oray man ni tatang ko. Mati akitaan. Saan ka di? Sa bagay, gusto ka iti dayta. Talaga. Naalas akitaan dagiti tao. Saan ka di? Ang mga sa balin tupay di pa panunutin da maipapan kadakwada. Iso, nasaysaya at no saanan, Miguel. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Buyong, umuna ka ni Jibaba. Pandari mo ang tilugan tayo. Juan Mayor. Mabit lang, Boyong. Apay senyorita. Ada ka di pa ibagayo? Sakbaya bumaba tayo. Mudto'y mampay day tapalto. Tapadasag man nakagpitan. Aniya? Kaya't mo ba iti pumaltogi, ha? Wan pa pa. Ewan, nga mawanan dagiti nakabiti na lata pagpraktisa mapumaltog. Saan lang nga dagiti lata ang nakabitin ti mabalin a pagpraktisan pa pa? Sige Boyong. Mudto'y ang tapaltog. Adtay senyorita. Anya nga ro ti palto kami, ha? Padasag man na paltugan day sa bunganay pa pa. Nagdakkula na sa bunganay. Mula amin ni Miguel dagiti makikita yun dito'y, Buyong. Chloe. Paltug akon, papa. Sige. Kalbitom nga ro ng tigatilyo. One.
Oh. Napuntaan, senyorita. Oh. Good job, iha. Sapay la kuma. Taumalakan dukan yak nga sintado a pumaltog. Kunagto pa yung masursurok mo lang, ti pumaltog, papa. Anya na yung buyong. Apay nga damot nagpaputok. Itiwaig kinagapuan dagiti putok, Mayor. Oh. Agpasan samot kang tinaibaga ni mama. Nga datulis na yung dakdakiwas dito eh. Oh. Sinalbaga. Saan kang agbutang iha? Tadda kami kinibuyong nga mangsalaknibkin ka. Bumabata yun, papa. Oh. Ang mga ado dagiti tulisan kat papatayin na tadyo. Buyong! Bumabata yun, papa. Ang mga ado dagiti tulisan kat papatayin na tayo. Oh. Buyong, imbaga kita nga umunakan na bumaba. Nga maudodi ka. Tingka ba'y kita no sino dagiti nagpaputok. Papa, saan niyo kuman nga ibaon ni Buyong ang mapanmangkita iti nagpaputok? Ang mga nagawan dati armas na sa napatayan. Ah? Sandak basta mapatay, senyorita. Tasintado akmat, apumaltog. Ken, awan kabutan ko. Uray asino apulano. Kat maiturod ko asangwan. Hawanan ti ado paya palawag ken sao. Mapankan Buyong tabumaba kamin. Urayin da kalatan iti antilugan. Matin sa manan ti Rosa ko. Nakalikat ang tigas ko eh. Ania, magduldulo ka man ay. Anya ayat ti kinagura man ang kityan mo. Tatang, diya ka mo. Ay, kita anak madlatan. Agsao ka. Sumbatam ti saludsud ka. Anya man ang ayat ti kinan mo, aginura ti tiyan mo. Ko, anjay siguro kinan ko halo-halo. Nalamiisan man nga tanti Rosa ko so akas tuyak manan. Ay, agora ka nga ron. Ay, nakagtimplay ti kape. No, mapudutan ti rusok mo. Sige man nga ron, tatang. Apay, adan sa mo tanda kas anapasama kini Buyong. Tapay nga ging kaitakat di tayo matla maurayan. Awan mo't kang tinanggagta sa balya kanalboong. Iso apat niya, ngawan da kasarapasamak ni Buyong. Iso kaguray talang iha. Mayor! Ni Buyong, isa tayo sungad. Ngap, oh, ang yatim baklay na. Papa, natay sama takalding jay baklay ni Buyong. Sana kalding ihatad na sana na. Ug sa timbaglay na. Mayor! Nakajakpat akon! Adan parat yan tayo nga ugsa. Nanganami ti day tanatay nga ugsa, ha, Buyong? Naala dagiti manganop, senyorita. Dahil titinanggag tayo akalalbuong itay. Ti amo ket tulisan itayon dagiti nagpaputok. Nga manganop mo't kayam. Ang kasano anaalam da ita, Buyong. Amo dagiti manganop, amakan na wandak, Mayor. Kat itay nakita dak. Amo dalatan nga dakay matitaw eh. Mayat nga diyak magustuhan ti umayda pa nagbasak-basak dito eh, Buyong. Amo da nga agungot kayo, Mayor. Ta private property da ito yung lugar. Iso at ti panangay ayo da kada kayo. Kat ti panang tedda ti na ano panda. Alagarudan. Ikargabon ni tilikod tilugan. Tamabantayon. Ijayton balaya partyan day tangogsa. Ay, Miguel, mapanamta nakarugwat ka matbaraw. Mapanak iti balay da Mayor, nanang. Ha? Apay, pinaayaban na kamanan ni Mayor? Saan? Ngamkit ni. Siyak ti aday baganakin ko na. Anya ti ibagam ka ni Mayor? Iti ipapan ko iti sigon nga aywana kadagada nanang. Nakita ka mabalinan at tibaan. Dagiti adabunga na asa ba? Ken mabalin pa yung naburasan dagiti naluman apin niya. Anak, tapno awanan ti Riri. Kit baybay amon dagiti ay. Saanan asi ka ti mga aywan? Adda pa lang karbengak nanang.
Iso akasaritak ni Mayor. Jak magustuhan ti papaniwig jay Placido. Tapay, anak ko nam. Anya ko matdakas na, aber. Naibaga ni Boyong nga sinersurwan ti anak ta pumaltog. Juan, agpaiso, tag gusto una yung makasursuro. Saan mo kadi nga amo, amabalin nga isunto ti pakaisagmakan na dayta? Niya pa kay sagbakan. Nasaysaya at no muna. Tapno masalaknipan na tibagina. No adag panggapitidakas kinkwana Agripina. Anyat serbi ti bodyguard na. No di na masalakniban ti anak ta. Saan nga amin agundaway kat mapantayan ti bodyguard na. Iso anasaysaya no amu naman ti pumaltog. Simperkwen. Sangkan nga guwet Agripina. Umay kakit di. Mapantay ti ayan dabuyong amang parparti itinsang pet mi nga ugsa. Kasano ti panakaalayo ijay nga ugsa? San ada kami tinakaano Agripina? Asino nga rod? Nagiti na isarong amang iti dahi apaset ti bantay kim malugong apaset man ti dagak. At dalat tanaturan nga agbasak-basak iti dayjay adaga tayo. Idinto ta nakaplakard lang nga roda na private property. Kinagbaysuna nagbuteng ti anak ta. Ngamin, nakangeg kami iti kanalbong ti palto ngaggapoy ti waig. Gayam, dagiti manganop Agripina. Kinumprontar mo ko maidahan eh. Saanan, kat inteddakas pangayayo kaniya, tinaano pandangawg sa. Wanang no agbalinton nga eco park dayjay adaga tayo. Sa adamanan agpaputok amangan op. Amangan no isunto ti pagbut nga dagiti turista. Awan ton dagdakiwa sa mga nopilyahe. Gabot ang mapapintasan kas Eco Park. Siguraduam, honey. Tama nga no saan tumatla kaya tapagpasyaran dagiti turista no adamang mangagdang agpapaputok iti paltong. Diyos ko, saluwanan niyo kumati anak ko, iti papan na iti balay da Mayor. Awan kumati dagas ama pagdang na. Kat makasangpat tumatla ang asikakaradkad. Adag tuk-tuk-tuk. Asino at dayta? Mabitla ang umayakon. Naimbangal daw mo sa loud. Ay, abalayan ko na ka. Tanay, tandanimot na nagkasar na kitiyanak ta. Ay, uwan. Masapul asanayan tanda at tinawag iti abalayan. Naimbag man tayo may kabalayan. Ay, di ko mamigil abalayan. Anda ko mapapanan may. Ay, pasensyakan abalayan ng awan mat itati anak ko. Ay, sa dinaw, tinapanan na. Di pa'y matimay ijibalay. Nagpakada ama pa iti balay da Mayor. Anya nga ti ibagaan na ka ni Mayor. Kaya't nakano ang makasarita ni Mayor. Panggap ka dagiti mabalinan nga apitan amula na ijay turod kim malugaw nga abalayan. Apay, anya ka diti kaya ta maaramid jay anak tayaw. Kaya't nakano nga isupay laang kumati mga apet, tibunga dagiti mula na. Anya, panagkunak abalayan. Sana kayat ni Mayor. Ka napaglan nga antukab na jay. Isumot ti kunak. Nagpilit matlat na anapan abalayan. Lagi masakit din to'y pinabaitan nga og sa buyong. Uwan, Mayor. Agawaan niyo tag sila. Wan, may mayat dito'y garahe. Ang nagyanan tata na paro-parir. Uwan, Mayor. Apaya di mo't umay makipagsida da madam kini senyorita. Madamdaman to kano amanganda, buyong. Kaya damot lang at tatag sida to'y pinapaitan nga ugsa, Mayor. Saan da pa yan nakaramraman ni Carrito Ogsa, iswadya ka mo. Ngam numaramanan da. Amangan, no di danto nagibati iti para ka data. Iswa na say-sayat nga umunata na mangan, buyong. Uwan, Mayor. Agdao maya sa nga ili, Mayor. Adag doorbell iti gate. Sino nga tayo taong may adisturbo? Bueno,
Naangot na to'y si Tatang Ogsa, katumay mo't makipagsida buyong. Nakitaan, Mayor. Sige, no sino man dayta, pastre kam, taumay mo't makipagkaldo, iti pinapaitan nga Ogsa. Anya? Napan ni Miguel iti balay da mayor, tatang? Way, ibagana ka na o nga isupay lang ti agapit, kanang timulan na ijay, malugaw. Unahin ni Miguel. Inikat na lang arudan na para aywan. Kahit na pailaang isot agapit ka dagiti bunga timula na. Minsan, saan tayo mo? Iti mababalaw ni Miguel. Kaya isaw ti nagregregat na nagmula. Sa ita, sa balay, ti agapit. Sa bagay, ngam panagkunak. Saan lakit di ngay palubos ni Mayor? Nga apitan pa lang ni Miguel ti bunga dagiti mula na ityan. Dahil tamag ti pamatay. Ay, magura ka man. May sabalik man ti saritaan na nakaw. Pahin, anya ti malagip yo? Naibunong nyo kada amin na pinaaramid yung imbitasyon para iti kalaysayaw. Basit lang tinabati, tatang. Dagiti langan na dahi ti adayo. Nasaya at mat no, dandan ni maibunong amin na imbitasyon. Talaga ka day? Adi yung imbitaran ni Mayor? Ha? Saan, tatang? Tay kunakon. Diyak kayat ama kita day chay akarasaan. Iti altaw ti panangidatag kanyak ni Miguel. Iti nadaag nga altar. Payakas la kaguruguram ni Mayor anak kao. Basta, diyak kayat, tatang. Diyak kayat. Ada ka di saan na nasaya at ngayon naramid na kin ka? Iso kaguruguram? Awan, tatang. Apay nga raw, nakas na napudot ti ulom kin kwa na. Gapo ngamin iti aramidin na kada kayo kin ni Miguel. Dahil tati makagapo, masuro naglaunay kin ni Mayor Placido. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagkasat ka din, Miguel. No sikapay lang ti mangapit ka dagiti mulam, iti dagag, ijay kimalugong. Rabang nasyak pa lang kumatagapit, Mayor. Saanan? Tayo dikat kang arudan, akatalik ko. Wala ang Mayor. Sumatengkan! Diakon kaya tatengkan dagiti bagam. Isu atin nasaya at agawid kan. Tukab kayo. Pato apangkes! Anya di bagam? Kuha. Agawid ak narodan, Mayor. Kiamok no nagsasawan na kitayin iti sana nasaya at. Hala, agawid kan. Agawaam ti masibat. Ang mga nuan yapay ti pagbanagan ti saritanda. Talaga nga ang tukab day dyan, Mayor. Nung nagsarita ka rin iti kakailyan ni, kaslang, hela nakasaysaya at launay. Miguel, isardag mo daginom. Tama ka numabartek ka, anak. Bayan lang, nana. Talaga kahit ko ti mabartek. Maluksawa ko na kini Mayor Placido. Imbagak lang arudan kan ka. Anarigat mo ang mapaanugot ni Mayor, iti kayat mo. Nagpilit ka matlat tanapan. Una yung tikas to'y abiyag, nanang. Siyak tinagrigigat ang nagmulmula. Ngamita, sabali mo ti agapit. Bayamon, anak. Ni Apo Diyos latan ti mangisublay kadagiti napukaw mo apigsam ang nagmula nga apitan ti sabali. Amira, sayang ti plano nagpatakder iti kalapautan to iti dayjay a lugar. Asigod at artariwidwidag. Bayamon, mabaling nga danto na saysaya at plano ni Apo Diyos para kadata. Wana, Amira. Kasta na talaga. Awan gayam. Nakasaritam ka di mutlangan, nagitikon ko ng abay into nagkasarta. Wan, kompletong ti abay. Best man, maid of honor, kada flower girl. Awanan ti pakarikutam kada gijay. Nasayaat nga rin kasta. Kasla makikita kung kinabunggan to ti kasarta. Pasensya ka na kuman, no gastos kayo iti dakkel. Awan na nyaman na. Nasken ang mapadayawan ni tatang mo.
Tayo di pa'y kat. Isot ibagbagana. Ano, ikasar ka? Tay kunada nga in grande. Ado nga min dagiti kakabagyan mi. Kastamot nga ado ti gagayem ni tatang. Kat saan na akayat ti mabainan kadakwada. Sa bagay, maawatak mo't kiti, Amira. Agyamanak, Miguel. Nakagasgas at hak tasikati na tumpungak. Ora siya, nakagasgas at akmat, Amira. Gapo iti panangaklon mo, iti ayat ko. Ken, kang ronaan iti amin. Tiyaan nugot mo, nga idatag ka iti nadaig nga altar. Mayor, dandanin ti aldaw. Apa nagkalay sa damingil ka na Mira. Ngam, awan pa iti ginatang yung regalo yung kadakwada. Gapo, mo, kati nakimbitaran ni Amira, Boyong. Di saan yung arudan arigaluan, Mayor? Apay nagkatawa kayo, Mayor. Anya ti plano yo? Gumatangag tumatlaang iti regalok kenkwana, Boyong. Anya, awan nga ngam, amuyo adina kay imbitaran, Mayor. Kasano nga rod ama itad yung tatiginatang yung regalo yung kinkwana? Di si kanto ti mangipan, Boyong. Ha? Mayat lata, Mayor. Tapambarak tumutan, ama kidaya. Masaludsod ko man, Mayor. Anya ka diti plano yung regalo kini Amira. Ha? Secret, Boyong. Ngam, ikang kay di clue. Anya, Mayor? Makapasigar. Titad ko ang regalo kang kuwano. Ay, anya dayjay, Mayor? Mabaling ka di ama mo? Lading itag. Ngam saan ko amay baga. Kayat ko. Anin tulang Amira ti magamo. No, anya ti regalo. Iha, saan punto ko man nga ulitan ti mapan ag praktis a pumaltog? Tapay, mama. Di yung kati kayat ama kasursuno, ah? Kayat ko matiagbali nga sintado a pumaltog, akasken ni papa. At adda amay sagmak ka no amumton ti agig kami ti paltog. Iso adyak kayat a masursurom. May mayat no makasursuro ak, mama. Tapna damot pang laban ko, nadadagit ag panggap kanya kiti dakas. Awan ti makay turad a mga ramid kan ka iti dakas, iha. Anak na ka ti Mayor. Mama, uri anak-nak ti Mayor. Addan tulat tamat dagiti tuso nga agaramid iti saan ana sayaat. Iso na say sayaat, namok mo ti pumaltog. At damat bodyguard mo, amabalin amang ikalasag kan no adda pang paggadam. Saan nga itag na nayon kat mabantayan dak ting bodyguard ko, mama. Iso adidak ko malapdan ang makasurusuro a pumaltog. Nas ka na malipas kong tararadwak. Katadan to man ang papanan mi kina Amira into malam. Hey! Ha? Iselpon ko. Oh! Oh! Sino nga tato yung mawawag? Di abogado makarya. Hello, attorney. Imawag kayo man. Anya? Adda mayat a makisarita kada kami kinitatamatsyas iti opisina yo. Kanon to, attorney? Kan asino ti mayat a makisarita kada kami? Sige, attorney. Ibagak to kinitatamatsyas. Wen, attorney. Umay kamton intong bigat. Okay. Bye, attorney. Miguel! Miguel! Ni tatamatsyas. Ano yung tatibaga na? Mabit lang, tata. Urayon dakbit. Ano tayo tinabungon dito regalo? Pangtadan niya tida ito eh. Awan pa'y matnagan na no. Asino ti papanan na? Para kini Amira day tayong to nagkasar, iha. Anya? Gimatang kayo iti regalo yung kankwana? Awan pa'y matintad na imbitasyon, mama.
Mabaliit nga inyud udi da tayo kada papam. Saan ba't amabanglas ti ginatang ko? Iso nga itay napanak ki jay mall. Kimatang akon. Gumatang ak tumatan iti regalok. Waniha. May mayat no makagatang tayo iti regalo tayo kani Amira. Asikod, akatulong tayo. Addan sakit di importante nga ibagayo Tata Matias. Tadinanondak pa dito pag-araradwak. Talaga nga adda baraw. Taim may ijibalay ti Municipal Agriculture Officer tayaw. Ha? Kat kunana, nga addan di urayan tayo nga ayuda para kadagit ti manalaon. Ay na, nagsayatan no kasta Tata. Anya di ito ti masignan nga opisina. Cash ka di? Wano bini, wano abuno? Bin-e ken abunaw. Maud-udi ka na di cash. Kasta ka di? Kanon tong harap tintay panangala karagiti ito da nga ayuda Tata. Kunada, ngintay to alahan no bigat iti opisina da. Unang adamot papanantayin tong bigat Tata. Sa dinaw, awan mat amak apapanantayin ton bigat. Iso nga rod ko mati bagak met kada kayo. Tay mawag ni abogado Macario. Nga da kano mayat amakisarita kada tayo iti opisina na inton bigat. Asinaw? Don Julio kano Tata? Anya, ni Don Julio. Kaano pa ya si Mangpat dito Pilipinas? Amoyo day jay Don Julio Tata Matias? Una, amok unay. Taiso, ti... Tanya, Tata. Apay adiyo ituloy tagsaw. Asino day jay Don Julio? Isaw, tinapingot ide akalablaban ni Mayor Placido iti politika. Iti negosyo. Hindi saan pa yan, napan iti Amerika. No kasta, agkontrada mo't kini Mayor Placido? Wait, kat ibilang ni Mayor Placido, asiit iti karabukob na da Don Julio. Isumot lang nga kayat na tayo kasarita ni Don Julio. May papan iti ilablaban tayo apan nakareforma ti daga ni Mayor Placido. Papa, ni Boyong, sa dino kayan na? Adda iti garahe. Agkakarwas. Apay ka di. Ada ko mapapanan mi? Malaman ngam sa dino pa lang di papanan nyo. Wano, adda ka di nakawi sa mapadaya. Iso ngagpa-drive ka kin Boyong. Awan, Papa. Ngamkit mi, mapanak iti mon. Asado ta kag drive. Iso nga yabak mi Boyong. Taadan to para bitbit ko iti katangit. Anya ti katangam? Abay, ado aya ti masapol mo wenno gatangam? May salang matkiti. Hangam na tagsan, Papa. The washing machine, tigatanga kapabagkat kuntukin ni Boyong. Anya? Washing machine? Idinto tadamat washing machine tayo nga orela dua. Dayjay to ti regalo kada Amira kan Miguel, iti pa nagkalaysada, Papa. Anya? Gumatang ka iti regalom kadakwada? Kat di mo pa'y amo no awisan da ka iti kasarda. Imposible, asaan na tayong imbitaran, Papa? Idin to tasigod akatulong tayo ni Amira. Ala, nasayat no mapanunot ni Amira ti mangimbitar kada tayo. Ngam, kasanon no saan? Asinon tong aro ti mangipan kadagiti regalo. Anya ti ko na yun, Tatang? Mapan kayo to, yan ti opisina ni Atty. Macario inton bigat? Uy, anak. Tasimbang pet kanaw ni Don Julio. Kit kayat na kami makasarita ka ni Miguel. Anya nga tatay, bagahan na kada kayo? Kayat na kami kano atulungan iti ilablaban mi apan nakareforma ti daga ti Mayor. Anya? Saan ka di amamutang amang tulong kada kayo? Di na ka dinadamag dahil di pa nakapapatay ti muna ng tulong kada kayo nga abogado? Diyak lang no amunan ti pan nakapapatay dahil may nga abogado may. Amang ilablaban iti pan nakareforma ti daga ti Mayor. Tatang, numakasauyon to dahil jay Don Julio. Ibagayon to tinapasamak iti dahil muna anang tulong kada kayo. Uy, ibagamin to ka ni Miguel. Tapos na muna ti saksakbayan na. Diyak rin pagarob nga oray sika. Nakagatang kamutan iti regalom kini Amira Agripina.
Gaputan na isarungak ijay moli di kalman. Iso nga insa par kumatang tigim atang iti regalok. Ngam kasanon? Kasanon numalipatan ni Amir at imangimbitar ka na tayo. Imposible day tang ibang bagham, honey. Takasano ko maamalipatan na timangawis ka da tayo. Idinto talaga baybayag ang nagkatulong dito'y balay. Malala. Nasaya tunay no at dan tumaawat tayong imbitasyon. Ngam no awan. Di ka ito nga tamabain na mapan when numangipan ka dagiti regalo yon. Ha? Agripina? Amira, dandanitan malpas amin dagiti masapsapul tang agkasar. Katamong, nakaragrag sakak launay. Di ka unay. Ang mga numanapsam di agragsakit, maatake ka pa'y. Ah? Di pa'y nadanon ti sigsigamhal daw. Ay na, ikarkararag ko. Nga apa man na malpas ti kasarta. At danton aragos ti bunga ti ayan ayat na. Anya? Oh, apa yan na pamulagat ka? Wano, di mo kadipay kayat ti agsikog. Ni? Saan man kayat ko lang unay, Miguel. Kung amin, Ha? Ni, apa ay? Agluwa ka mo ten? Ni, saan? Saan, Miguel? Anya saan? Idinto ta. Ni, makita man. Napulingan aksa. So, makaluluak. Anya? Wala nga, saan mo tanagangin? Anya ko mati nakapulingan. Napulingan ak. Iso nga, awan na naman dahi to, Miguel. Nagdagsen. Boyong, anya na itaginatang ni Chloe nga irigalo na kani Amira inton agkasar. Nagdakkel mati na kay kartunan na. Ay, nasaya-saya at ninto senyorita ti pagdamagan nyo, madam. Yak kaya ti makabasol. Aglalo kat pinairas na pa'y itay pinabungon na dahi ti regalo na. Maan-ano ko man, si kalatan ti pakaamwak. Iso nga ibagamon ano, anya to'y ginatang ti anak ko nga irigalo na. Maman? Washing machine ba ita? Apay, saan ka daan ay baga ni Papa kada kayo? Imbagakmat kan kuha na itay, no? Nya timapan ko gatangan nga regalo. Sana na'y baga iha. Sa sumangkaw trumat na ito'y aboyong. Di na kayat nga ibaga kanyak. Narigat ngamin ti makabasol, madam. Sige, panawan kayo pa dito, kini senyorita. Iha. Kasanon numalipatan na tayo nga agpaiso nga imbitaran ni Amira. Nukas tang tuman bilang, mama. Di pa ipantay tulatan kinibuyong dagiti regalo tayo kin ni Amira. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Mayam, adda kayo matlagayam dito'y. Itay pa'y abirbirukan kayo. Abay, abirbirukan na. Ada ka di bagam? Iti pa nagkuyog may tay kini senyorita anapan ijemol. Kit adda na sagap ko adamag mayor. Ha! Hanya manunday ta na sagap mo. Di na ko mapaggagaran, Boyong. Si mangpet kanon ni Don Julio. Anapingat akalaban nyo iti politika ken negosyo mayor. Adda manon buong ti ulayaw. Niya? Pato apanggis. Umay ka di manon mangriribok? Kastan sa ti panggap na mayor. Tako na pa'y tigayam ko akarubada. Kaya't na kano akasarita dagiti katalunan nyo. Niya? Wah! Saan na mabalin na? Tanya ko matibagana ka dagiti katalunan? Wano? Sugsugan na mo tida, tapno kalabanan dak! Matuloy ka dimit lang inton bigatipan nakipagkita yo kani Don Julio. Unanak, nabagaan amin ni Miguel lagi ti kakadwamay. Agkikita kami to amin, iti opisina ni Abogado Macariaw. Nadanagan nakitipan nakipagkita yo, iti dahi aton Julio. Tapay madanagan ka.
Idinto ta saan mo't akong trabida at kasing narak may. Madanaganag. Tanumamon ni Mayor. Sigurado. Pagpupudutan na kayo manan. Kat amang ano adan manan mairis ang tibiyag na kada kayo. Saan man natila ada apang panunod manakaw. Sana basta makaaramid ti Mayor iti saan anasayaat. Dadasal salakniban na adayaw kan reputasyon. Kasta ti pamatiyo tatang. Ngam, amang ano, adadiyo amo apang panunutin ni Apo Mayor. Boyong, irwar mo tilugan iti garahe dadda papananda. Sa dinong, Mayor. Iti balay da Miguel. Kaya't ko alapdan nida iti pan nakipagkita da kini Don Julio intun bigat. Anya? Kat apay nga rod ani Miguel ti kasarita yung, Mayor. Ni kumala kay Matias, kaiso ti presidente daman nalon. Pato apang kis? Di ka kadyag pampanunod, Boyong. Ambom, analaos tigura kan niyak ni Amira. Sa mapanak iti balay da. Ha? Ay, undayam, Mayor. Huh? Ay, sorry, Mayor. Yak na panunod nga dagay matraso yung ni Amira. Tungyawat mo? Ang mga nuwad na makanggagpin ka, Boyong. Awahan, Mayor. Dudo ata lang dito eh. Kaumamlat sa tangiwat mo panggap itinapasamak hindi kinamera. Tanong mairwar mo, kuy daw ka kanayaka. Tadilam ngay korkor ko iti manok mawatam. Uwan, Mayor. Mawatak. Nalipatan ni papati paltog na itirimot na kinipoyo. Ano nga tanong patatasik manan takin sayo Apo Maltog? Oh, Chloe. Ano dayta? Paltog matay ka mo. Nangalami ti dayta. Paltog ni Papa daytoy, Mama. Nalipatan na itirimot na kiniboyong. Oh, apay nga ron nga igamham. Idulin mo. Ipan mo itinangalaam. Kaya't kumanan tag-practice, Mama. Anya? Kunak matadyak kayat nga agsursuro ka nga agigam iti paltog. Kaya't ko ti makasursuro. Kap nadamit laban ko no dagpanggap kanya kitidnakas. Taasino ko matimakay tured amang dangran kan ka. Idinto ta anak na ka ti Mayor. Mama, kasi tinakunakon. Adulat ti dagiti baribar ti panagpampanunot na. Iso nga ora agungot kayo. Ituloy ko latat yung sursuro, Apo Maltog. Mabit lang. Umaya kon. Ingatan Amira na ito eh. Mayon. Naimbag ngal daw mo, Miguel. Kunak man lan oh. Asino? Apay at di may tuloy. Adda ka di Aurora ay masangailing. Ni Amira, Mayor. Iso ti Aurorayag ta ada papanan mi. Apaya sana si Katimapandi balay da amang dagas kan ko. Gaputa nagtulag kami kay iso ti umay dito balay, Mayor. Isumad lang at dinakpastragan. Tagdamad gayang paspasong Adam mabisita. Ay, uwin gayam. Nalipatak matan. Sige, sumrek kayo, Mayor. Sanan, dito'y latan ridaw, ti pangibagakin ka ti gagara. Anya ka niti bagayo, Mayor? Naramag ko asimang petan ni Don Julio. Kat kayat na kayo akasarita akataluna. Pudno ka di? Uwan, Mayor. Pudno. Kan nabagak pa yan nagiti kakadwani. Agkikita kami amin iti opisina ni Abogado Macario intun manamnama. Pato pangkit! Yak kayat ang makipagkita kayo kan Don Julio. Anya? Apay, Mayor? Gaputan mo! Sugsugan na kayo alumaban kaniya. Saan nga tamat, Mayor? Kanay bagamin kini attorney, ti panagdidinanon mi iti opisina na. Tapagpungpung tutindak ka di, Miguel? Awan ti rumbang nga kapong tutyo, Mayor. Tawan mo't ti madingar aramidan mi. Anya nga awan? Idinto tagbirbiro kayo lata iti kadwayo. Tapno ad-adda ang mapapigsa ti pakinaka mo yo. Alumaban ko niya. Bidot na ita pa nang ipapanyo iti panakipagkita mi kini Don Julio, Mayor. Tinasayaan. Ibabawi reta apang gipyo.
apan nakipagkita ka ni Don Julio Miguel. Mayor, di na kam kumabot-bot ngan. Kundi na kam kumapag-aramidan iti saan anasaya. Tawan mo't madingar aramidan may kara kayo. Talaga anatang kanti ulo yo. Agpapada kayo amin na. Kaya't yung kadingik katin kayo nakatalunak. Amuming amoy tilintag, Mayor. Saan na kam basta may kat akatalunan nyo? Dito'y latang likod ti balay ti pagyanak nga practice nga paltog. Oray kat na nga tumatianad ni. Awan ti makakita kanyak asapani. Walaksid lang. Ti panakangag to dagiti karoba mi ti putok. Anya kumano makangag da ti putok ti paltog. Lisensyado mat ti paltog ni papa. Pecha ti paltog ka. Patak anaimpat ti putan ti paltog. Atika, masapol nga agtalinaet ti tamudok. Iti katiliyo. Bayat ti panang sirsirit ko ti puntirya ag apaltugan. Atika, sirikat ka na imbang. Apay nga da nagasog? Parta kampay tiyag pataray buyong. Nas ka na makadanon tadago sa iyo ospital. Kasla tumayaban tinagluganan tayo, Mayor. Ang mga numadisgrasya tayo, no isagad ko ti siling ito. Patwa panggis. Uman-anap ti pan nakalipat ko ti paltog ko. San kumaan na disgrasya ni Agripina. Salbag! Nuwapay kat ngamin anak ibiyangan ni Senyorita, Mayor. Tawag ko. Ni Chloe. Isumanon ti umawawag. Hello, iha! Papa, darasin niyo pumati umay dito ospital. At nernervyos ako na yun itinapasama kin ni mama. Matay lang ni mama ang basol mo. Papa! Saan ka mapakawan? Numabalo ang adirbang na Chloe. Pagkawanan na ko mapapa. Aksidente tinapasama. Alawan. Agsarita tanto. Sige, kastapat. Agyaman na, time may kayo amin, kakadwa. Aguray tayo lang. Uray kit agturong kanon dito ni Don Julio. Nasay-saya at nga isuntumot laang ti pakamuan yaw. Iso nga orayin tayaw. Tatamatyas! Apay Miguel. Anya ti bagam, takas taon na ti apuram ngay masidag. Nagkapamaya. Adanapan ko ginatang di tatyangge, tata. Kat nangag ko apag-iistoryaan nagiti padak agimatang. Anapaltugan ka nun ni Doña Agripina. Anya? Sa dinaw, tinakapaltukan na. Kan anya nga rodan, ti kasasad ti asawa ti Mayor. Diyak mo, tata. Tay-tayag sa ludsudak ka nagiti agi-istorya. Inamot amo ngay baga. No anya talaga tinapasama. Sa dinutayan ni mamama. Papa, pagkawanan na ko ma. Papa! Oh, mga patwa panggis. Di nakarakupan. Di sa lunsod ko, tisong batam. Hanya silitian ni mamang mo. At dahil ti operating room, papa. Apay ngamin. Ngay ti arubayan tayo tinagpraktis ang mga paltog. Di ka kumanapan iti bantay. Tori ibos mo ti may sa magasin. Pagkawanan na papa. Tsaking gagarat yamin. Kuan, amok. Ngam di mo ka di napanunot. Nga amangan no at dati mapuntaam. Jak na panunot na itan, papa. Kanjak matamu apeligres iti agpaputok iti kabalbalayan. Iti dahito yan napasamak kini mamam. Kasladyak kayatan. Ang makasuro ka apumaltog. Papa, please. Saan ka kumalapdan? Pagsayatan no amok ti pumaltog. Wan! Ngam kasanon. No adang tumanen madisgrasyam. Kasi ita, mismo pa'y ani mamang mo. Kat numatay. Saan ka lakit di ang mapakawan? May turadag ka di alaksidan nga na. Nukas paganigan tamatay ni mama kapoy ti aksidente pa nakapaltog na, papa. Ikararag mo langin ang makalasat ni mama. Ada kay matgaya man tatang. Kumusta tinapanan nyo? Na,
naragsak kami amin ang nakipagkita ka ni Don Julio anak ka. Amin kami akatalunan ti Mayor. Kat pinasarabuan na kami ti sagpi $50. Anya? Unay na kinasayada ya Don Julio, tatang? Talaga nakasaysaya at unay anak ka. Saan pa yan nagbalay? Amo na ti tumulaw ka iti pada nga awanan. Di ka dilang panangtid na iti sarabo ya adolyar ti rason? No apay ang nakipagkita ka na kayo? Awan ka din ti sabali ang nagsasaritaan nyo? Adda, ako na at tulungan na kami kanaw. Iti ilablaban mi apan nakaagraryo ti daga asuksukayan tayaw. Dahil ti pagamam kak unay, tatang. Saan nyo nga muna niya ti pampanunutan ti Mayor? Saan nyo nga muna niya ti kabailan na ngaramidan ka na kayo amang konkontrakan kwa na? Saan ka madalagan, anak? Milyonaryaw di mayo tamang tulong ita kada kami. Kabailan na timang bayad iti oray manong abogadaw. Tapno mailaban nila ang tinabayagan na tartarigagayan may. Kasadungatan, numatay ti asawa. Salpag, dahi ka rin ti dusak. Kinaramid ko ang pasol. Oh? May isa na buti tinagawangan nyo iti anak. At naman ang linukatan nyo. Kaya't yung sama ti mabartak. Talaga kay kutang bartek boyong. Wala, tumakay ka nukay mo. Agtugaw ka tadanggayan na kuminom. Dito di baso. Uwan, Mayor. Inwaryo gaya mon, ti ulasan nyo nga stateside nga aral. Juan! Oh! Dito, takay mo na kanupay lasaom. Inuman ta amin. Takitidol-dolin ko nga ara. Anya, ay saan, Mayor? Tama nga no ditan ton makapaglinasin. Numabartag taunay. Man ano ko ma? Kaya't kung arod ti babartag. Saan nga arak ti solusyon ti problema yo isa, Mayor? Saan niya ko mga rod? Saan kumot ang matulungan? Dagiti doktor ang mga agasi ti asawak. Kasanak mo na doktor. Mayor, ti panangsango yo iti arak. Kat nadlaw kong ad maburiburan unay ni Chloe nga anak yo. Husto ti bagbaga ni Agripina. Sana mabalin ngagsursuro ni Chloe pumaltog. Nga may pilit kumadlata. Awan ti akin basol iti napasamak, Mayor. Uray ni Senyorita Chloe. Aksidente ti napasama. Diyan ka mo. Hinumapay. Hanggang saan mo ito mabalin? Adyak pa basulin ti anak ko. Idinto tayo so tinakadisgrasya iti inana. Mama! Saan na kami kumapanawan kini Papa? Namatay ka! Laksida na kanumatan nga anak ni Papa. Isa pa nga siyo, Mama. Agriing kayo kuman. Mama! Mama! Ala! Agrarang ni Mama. Diyos ko! Magkapuutan ni Mama! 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 Ay, Mama! Anya ka din di mapaspasamak ka na kayo! Doktor! Nurse! Tulungan dag! Ni Mama! Anya ba ay iti sumarano ang mapasamak? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.